Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoliribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyolya ogokwa gose okubonchurelia bono na bokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchirende yonsora kurubulimi obuyoke enyolere libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egero y'obulimi bwekerero n'echikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime y'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemera inde aso twanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyomba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyekana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Omurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments.
and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwali ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinya gitari yetu ya Walfit nere nyagitari ntangani as kengi togo kore lendi ise nyagitari ito leisa marwaide tuatumia enjile ya kawaida tukuruka na conventional medicine, tuatumia nutritional medicine na ndi tuatumia ndigunga international herbal medicine. Ngitari yeito itogo make sure na tuakolide diagnosis bamanyire cyane kuate mwekerenjira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa malyogo nyekwa bomurembanisha ndwari chinko mubuno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid igati ya mange toba n'ubwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantib na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307. Ange ni chiru ya Marigiti Omuchobo Songo. Hose tuakirisimi asi number 0722245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated abaroira bagocha baruarte mono. Ekero ba chirege igoro ba irwa mariogo umuroira akora ndokora matukato lakini ekero ba koira na riyo wata kora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba buyenete. Nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa Yamangana Maya. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine.
We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no turegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miya kasta ngachaka ndifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ngachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi obutindi no bosombasi ama ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire or Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wona yakireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe twakirisimiese namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichyobutindu.
Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwegwa na nene mono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ore asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwegwa. Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwegwa asenchera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni Soko TV no botochi kwa batoko kora igekuru gyeito tonyara kwa batoko gekora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Ensoko TV, oboroso bw'omugusi. Marigeria vegeta seni Ensoko TV mambo ya bono no gusaba no kwigena kwaninga kwa bukire byasiri tukoria rero wachakire kuyari na semero biyago itukoria rero togotebanga neri tukuriria nandiriyo gukonyoria iriatyo ziri Mwanchito Marigeria burongega nigorire ryo gukonyoria nga twensi nigo tukani tubuke tunyare tugwetuma nabera benga kwa bukire mobere toigwetibia nabera bai kwa bukire no reri chingurwe mambi ya bono togotebanga twensi nigo tukumwakero monguru ngambi ya mono tomana kubeka twachago gwetumikia gara twensi twateganga yitwa subuma baito abiga sama gimaito Mwanchito Marigeria nimaita boroki wambagendete wikira nasi nyumba chiabo mambi ya bona boroki wana bango Mwanchito Marigeria kunyora bari no nyina se chinchira togatebanga bose bunyari moko burinda abana boda boda makunyora abo kubasabali simigagu bakira abayiboli banyari bakubatumire fair nabo mukunyara moko bakonya boroki wa wonsi banyari bawikira nasinga cyabo bagekera tukukwanira abayiboli Mwanchito Marigeria Singa kimine chiga bana bagenda tukochaka ene kyanga kubakwanira mole rende banyare bagotwara chimbwa chingiya
na begonyari go kubarinda magima bekera e holiday ya August manchito morigeria eruse yebaye tundoro gateba nganenke ritukeri maso moro keni gori kunyari ko mukonye go ngakabena barabwange mo bakwanere batebi ngabo igo babwate gitabo asibari bayisira bakora amatemo abo nawe ucabange bambagendete usabirwa school hospital go batebi nga all the best ntubagane tiamaya Raboti kunya mo ikaransira amatemo inama nene ye kraskiri ya 12 machito murigirie mambi yabona tugerete gusangana ya sumuro biri bwa soko bwakire aiga butameni gotogoteba ni gotogoteba ni atwa semania baigo twa kwari bagabno mugusi na baigo muno murigirie tukwanyara go kwena na irio giriago eri kunyara rikoiwekana asena meche studio 07886663 078 marakabire 6 marakatano na trinere namba yo moiro mwanchito murigirie nabo kunyara go kubekurwa karwa guse ujumbe nabo nyare go gwake simi etunyare tokwiwana emambia ya mono boigo asumsana ito WhatsApp manjito murigira nabo kunyare ko gusangana itwe enamba ne yeywe nsemeria YouTube ko ikoro nabo kunyare ko korenzo ko kwanga subscription gwake subscribe ga go manjito murigira etunyara togusika mutwe Ensoko TV digital asumsana ito Facebook naro nabo kunyara koko ko ikagaria watu bwati asoko kolege nduge ko kwanga go to follow ilikuwa nyarago kwego kya nemero yetu yonse yasikitase yetu Ensoko TV gonga emambi yabono mwanchito murigiria nabokobeka ujumbe yagusorwa karwaga seneme yetu studio ero nyareko kwania abantu bage mambi yabono chika kiningo gotebyanga togendera gwetoma tunya tuwikarani ganga yitasa magmaito bana basiki basokora doa Katari ndo chao teba goikasobo nyamasibe Ensoko bwakire pamoja na Dani Lawrence Gekonge Josephine Gekonge Joshua Mbia Salomo Nyonere Sali Sheila Kemto Kirandelis Lame Kububa Nyarombe Atebamonsi Babo Kiwya Nande Baswa Somoro Video Autebanga Diana na Innocent Kirandelis Yakio Musodwe Sukoro Nakuru City Salams Club Wikagachiwa Sobo Atebanga watching live Ensoko Wakira asante sana Kirandelis Waigo Sena mbe studio Manchito Morigira Agando chicha Jacqueline Koronyamira Autebanga no alime yomoro biri Ensoko bwakire nanda autebanga mokwale fan sponsor bigeta sengi tu Ensoko TV asena me studio good morning Kirandeni sekyo mosolwe skora na Nakuru City Salams Club autebe Ensoko na yemo buna butambe abigo Peter Singi Korentanda auteba Ensoko wakire no ndime yomoro biri nabigo Jepta Nyangate enkumbo kurwache semo chekerenya resort ataba niko ndani hadi tamati asante sana Isaac sababu nikorochega watebanga nkwaneri fan sponsor bibigeta sengen Ensoko TV asante sana Manchito Murigira namba itu studio nere 078 marakabere 6 marakatano na 3 nere namba yo moere nabakwenda kubeka ujumbe yago usorwa karwaga sinambe yetu studio itunyara togusika mutwe wayigochinga kichiricho iko Manchito Murigira kunyara gwake simi tujati kunyara togusanga kore nasiboniga karabika ekerengero kya guse ujumbe na ndonkwaleri aboroki wabo batebingana tebire chika kimwe chigabo igo nabarubu babe abaigwerio Manchito Murigira togotebanga abana bari bakoigwera nabuono yeno munguru akunyara kago sisenia igonye kore kabana funsi igwera abaiboli baino takona koganyana yo turwe sibye bintebyo imambi yabono boka buso muchie sibichianga irina yororekane mno muntu omuyasi family go sokonye family yawo chefta Nyangate auteba kereru kereu niko ndani kura chisemo chekerenyo resort no mongino yo kurkwanga Evarin Rabera mkwani sana nando kwani abantu bekerenyo boigo ayando chiboigo Innocent Maliba the noise boyana auteba kura chisemo chanya kiriri no alimeyo morobire mbako moyo boigo Paul kura chisemo chiria charo isambo auteba no alimeyo morobire mbako moyo na auteba nga kwan fan sponsor bibeta seni again Ensoko TV Lawrence kula sisemo chia maseno nera utebano ali meyo morobiro ba hadi tamati mbako moyo Manchito Murigira nigati abali bagenda te usangana ito asimambia yabono Mwalimu Charles Rwanga ni ukoro cha wateba Mwalimu Charles Rwanga Koronyamira basement area baka omoyo asante sana ya architecture and constructor auteba niko ndani hadi tamati taratebiri tari lakini akurkwanga architecture and constructor unakwereko Manchito Murigira chika kichirinta getenande tore yariganya sense moya maya so sense moya mayo Manchito Murigira ndakumanyiga ati yagendete kwene kiwa imambi yabono ayagendete kwene kukura chisemo au kura se county tu ya Nyamira county ya Kisii hoika asebinyoro ne cyabisi Manchito Murigira ngwa nande tu yariganya sense moya maya tuira netu nyato sangana imambi yabono
Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments. And we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Kirindwali ya kuibire chinguru kirali tukunesegi. Ekerwe kirenzino ogosemelia nkoro. Walfit Health Center ni ntomwali bumwendo. Egetabia ne Dr. Kena Moses y'umunyagitari nachagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit yachagete 2005 asomucho karatila. Asinyagitari ya Walfit nere inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo korege ntugekorunga blend of medicine. Yani ngege nyagitari yetu ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaile. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndegunga international herbal medicine. Ase nyagitari yetu itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa malyogo kwa buli bwo murembe n'ekindwali cy'inkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora Samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantibu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti Omuchobo Songo. Hose tuakirisimi asi number 0722245763. Ekari ya kurwaria marira ari complicated, abarira bagocha barwarte mono. Ekero bakirege igoro bairwa mariogo umuriro akwenda ukora matukato lakini ekero bakwira na riyo wachakora daktari ya kabere ya gatatu wakonya aba buyenete. Siro yobunda bwense krobolemi obiyoke engali wa megelyo chisemi nobo
kerero ase oboremi bochete esukuru nobotugi bokomererwa amache tebone ng'ombe bunegiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosoe mogondo bweri nebisumwime na pathway machine kira isuku ria jumaine chinsa nibere chia morogoba goika chinsa isato ase omorobere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kurwa ase abaremi ao chinigo ngoroka petrol machine ase omorobere bw'oboremi nobotugi ime y'Ensoko TV oboroso bw'omogusi mirna n'abarari b'ekishinguru erikwemanya abona wateka kuri kitanenya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bunaичia Nakuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret neranyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba bunachinsemo chia molo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no botochi kwa batogokora eke korugeito tonyara kwa batogokora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batogokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Lynette Nyambane niga ng'aririe imena isiko yagusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na igore twe unango tebiwa ndabona igore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka udiferpo muira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro bana wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'omwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bw'omugusi mugusi omwanchu muligereri nigarwete asensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwanchu muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango eye ne Ensoko TV oboroso bw'omugusi
Mwanjito Morigeria bwigitesenigia Soka TV marobe tugenda gutusanga na imambya yabono nensoko bwakire na sentunde ya kabere niko togoswa sensemo ya mayatura kumanya gati yari agendete kweneki wakurwa chesemo au angemano kura soro kusi county ya Kisii ne county ya Nyamira togo cha kabene eskuru ya sekondari ya Adventista ya Magenche ni goli tkurigoro yatware to morobirio boko baibye gwaborokiwa bali ba kolete biya asama temo mwaka oeta OKCSE Morobirio yo nigora itwenere Simon Ongaga no organizing secretary okupetia se county Kisii na bigomor kwa manene beskuru yo Dr. Stella Nyatundo aborkwa na bigaba iboli nigo bago kereto morobirio yo asaba orkiwa bali bekirasi yikomena kabiri mwanchito Morigeria baboretwe banyare bakobeko mu kyasama somabo na banyare bagakoria byasama tem yo mwakoyo no roboti robetero kwariganirwa na musakeito Apollinaris Akama Winenjira ya mayogo segeta aborokigo bali bakora buyasa matemwa manene y'umwaka eta nigeskuru ya sekondari ya Magenge egotoka se wodi ya bomba baborabu ebunge ya bumachoge borabu batwara umunyiga bwo kwa aborokigo bakora buya ebyegwa asibanya litekanyore minisco ya 8.35 Oyo no mwalimu Magenge Gorokumaikara Richard odenda gisemi askuru ya Magenge twigure byamono esenginje twagokerere abana bakoleta matemu mwakweta baja lero bayaguza wadi n'abalimu n'abayibuli baja kokokera itukeli twabwaterere sere yo koserekea abana baito ba 2025 twagokire mono n'abayibuli baito n'abana baito unakorege kono mwakoria abana bageta ena botugenete nga egekonekene ngo bakero mwako kera abege konekene no gweta nyone kyo mwakoria ekiagara what God is able to do no man can do Asoma yugoye kerana mono organizing secretary okupetia se county ya Kisii Samson Ongaga nigakerambu ya mona aborokigo beskuru eyo asokoro kiembwengiane asetamwe yegati ekискuru kyanyara chikoba chigosambwa. To say that our wanafunzi are among the few schools in this Kisii county that did not go home because our kuchoma dome. Please you give yourselves a clap. Watu wamekaa nyumbani 1 month, 3 weeks, wengine hawajarudi because ya moto. Mimi nawashukuru na appreciate. You can see how colorful you will be when you be walking home on this closing day. I want you to jog. I want you to do music. I want you to do drama because wale walimu wanafanyisha. Because that is when you open your brain for the academics. Boigo kuboligwa nigo kwarurugo cyasaba ibuliko kikukwanera abana babo asechinga kiechika bako kigocha asomotimo mutambe ukibakwena kamuranja bayibuli bakwanire karazo no mwana owo omwatu baizi elinde takoretire mejando yoko seri kuru skuru wakujifaini tokosabanga mulenda abana baira nebuya nande mubati baisi buya likere babo janga ba train buya nane baira nabaso kusamba jisukuru egendi kusamba jisukuru nando bali mu nduluki kokera because nigekure na bayibuli maega kiagara bayibuli bakujifaini ejiji kubasumbwa sana Homo area sebali bakoswase chi university na baiko chi college ao nigo banyara bakwego bosemyo boiga omwana wekerende sana because yali university etokonyara abanita bauti mbali abana bado family jintenengu bono mwana wekerende amanyenga yaruwete nyuma amanyenga jamwire tororo eline avoid ebe kare neji group jimbe cyoko nyasole yakaranjiroro ngo mwana umuye wekabere group jingiya nande kare university ali oende kanisa eline nera amenye kumenya ngikere ketakira se kanisa ikonto bwato ko semelinga wetere sereye namangana kwa nuororo ama yago segeta nava kibako enda limbaji kusira ko reporter igeta Senigan Soko TV ncheria tana Apollinaris Akama Mwanjito Morigeria tugosika mutwe ritukere igoro nigo muchango bosira kwa gachiwe kirisia kyamanga esoko katolike gotoka ime ward ya Mange bunge ya Burabu County ebunge ya Burabu Mwanjito Morigeria ime county ya Mira moyigo ikirane twena barai aegati abo Mosque Patrick Osero abigomo MCA bwesise ward Jesaya Mange amo nabali abakuriye birogo ase county ya Nyamira nigo babete bakwenekia bunangu cyabali gusire kanise yo irinyare agegwikirania amagachaye
Sikoria rero umuchango bwo gusira kwa gacha ekirisia kia Manga Catholic gegutoka ime ye ward ya Manga ebunge ya Borabu ekaunti ya Nyamira nigo okorekana rero umuyigo uyu obago guikiranwa n'abarai ao egati yabo umubunge Worogongoro Patrick Osero MCA we ward ye Sise Josaya amo noyokoria ekerogo kyo governor wa Nyamira Walter Chanua. Osero nigo agikeria umubegu bagendereza kwene kigwa ime yense ya Kenya obwo manyikarite buna gunizi asate babuna eganga yakero omuntu nokoraria omorembe nakoba kirori w'abantu bweriba lyagusi nonya n'abantu ba Kenya ngima anemo no buna tugereretie obochori obonene lakini tokeria Kenya ga nigo kuchiguru majibure chiguru gunizi. If we don't watch out, we're in 2007, 2008. Tanua oyokoria ekirogo kyo governor wa Nyamira nigo ene kianga magenderero tarabaga korekana ase ekaunti Nyamira abu asaru go sabago tia somo governor uyo kwene kianga ngo korerare abanyamira amagenderero nabono nigo arwa esegeto gotia ase abaremi kwegokaria oboremi na gwancha oboremi ekiagaranga nabo boraba konya chinga kibune chiga na konyora na korika abantu batabuwa tigasi imeyense ya Kenya. Abwesi barua ogosaba gochia asekero omuntu utarabwate kura wesokia na konyore kura rinde gochagochora abarai ba magenderero asomwaka ogocha especially kwa mandotore boda mututakitomore na eno morembo uyu to ndaki umugutwara morembe akero to support matiani mututakitomore na eno tutakitibatiani. Ngoripoteria egetesini kiga yensoko kureiga ase eward ya Manga ebunge ya Borabu ekaunti ya Nyamira nkoro kwa Sophie Oigara. Manjito murigiria tugosuka mutwe bunenchira ya moyo komento mubaro wabagaya nime yorongirwa gusi eriko gayana na gukora ogo itinyana kwebina ase bigambero nigo litkurigoro munyakerogo bwekyombe kyabagaya nime county ya Kisii Patrick Nyagosia bomerete na munyakerogo bwekyombe kyoime ye county yo unababeti bakubeka chinjira baranyale bagokyania oseko gaya nebina asenchira ya bwango. Siremo yokomento mubaro wabagayani ime yorongorwa gusi eri gukora ebina aho bitaganire ko ikigwa sebigambero nigolitskorero munyakerogo wekyombe kyabagayani me county ya Kisii Patrick Nyagosia kubwatrana no munyakerogo ase kyombe kyo ime county ya Nyamira Victor Ngaya abomerana otwarege karo ime county ya Kisii eri gusanga igode chinchira aho cyo komento mubaro wabagayani Kuringana na Patrick Nyagosia niganyakabuga kwera nigo bugayani burasinge nchingiye eri gokonya ebina ebyo bikonya rakabo bikoreterwa asabantu eri kubikora senchira ibwenderete ukugayana agokoro ku mediation nigo konya aso kutatua ebina ebiken on ebinene abantu bagamba bakonya no mutogoro ku mediator umugayani agere bina bya era bwango bya baraisi andege abantu bagenda kuiwana agere omurembo ba ase binyoro ningana yeiro komentwa na Victor Nyangaya oyotebre nigo okugayana kuru kwingencho mono asa abantu iri gukora ibinebyo yesho ndegento kingenjo mono ikiagera muna atiekire goteba ekera abantu bakire kokolerwa mediation gose bakire for a mediation process nabo bakogambye kira barabuboke kiabo mediator igango muntu kubye sirim erivari oba regulate mba bose kwanda isiko ye line yo egeti kimpira
ekere bakona gochesa banyora bakona kobeka chigoriboka ng'aiga ase encherende banyora nkona korisolve bare econflict babwate erinde ake banyora bakorire kina kiaerire emediata neye kubalikera muna baigwana naende ingi baigwana bagochi gokora erinde bamenye buya gose econflict yere buya sinke chiboigo niko bona abantu wesokia eriko chikonyora maigi yani ayora korekano mutinyo go me county ya Kisii mediation asenya mira tubwate mediators bare about 50 Kisii mbale in excess usikenya gose na tebi ngaigona inde bona abu baraisana tutagete quite a number because enjira bono gochibosi tobwate chikoti nabo chirabe chigocha gokea nie bina biko be koti naande batebe kina nke goche koti gitaraita mediation elinde to train abantu babuche na ni tutagete nonya ninwe abantu be press ntubatagete nini mogocha mutrain inura mura abe mogo train mogo somia abantu muna bakuri solve problems jabo conflicts in the from the press and you will help the community. Na ende sa mangirere oyoro monene mediation training in Africa are omugusio itokuruga iga bobasi igale iganjete ngata gete akonya abagusi na barabwo egere ebine bingi biko bagusi abantu babange barabagayani ritora twaro murembe gagusi ya Ensoko TV Korege County Chepethuel Machin Nabaigo manchito moigiria to kutira kusukuira na county ya Mira nigaba mikro soro ngoruo ba Peterit Kurigoro banyorta maigirio huna bakunyara bakwenyoria maigirio igoro yobolimi manchito moigiria nabaige gati ye meroberiende yabetege kubekwa gori Kurigoro naro batura betero kwarganwa na Sophie Gara tigatura nyora subwagari bamenyi kurua ase orogongo rwa Nyamira nigo bomerana ritkoria rero ime yomoje okijauri ase amaegeria abo igoro yoborai nebinde inse ye program ya our voice gose echaye ito eriogire ito se program ekorokunga our voice gose echaye ito eriogire ito program ye bwatekerenga yokororanga ngakito ranya ko batogotwara a community ere inclusive kero monto abwate libagari yaye lioko nyaro ko gakorwa contributions chiaye asa mangana ritokonya ko batogokora ase kerengaki e program eyo erengete abangina abasae abagaka amo nabantu bwate oborema ao eriyo banyore amaegerio ayo arachie ko bakonya anene mono eriogi rioborai ebikundi egetangani etogorokanga male allies ekiakabere toko barokanga women networks ekiagatatu toko barokanga youth network nekiakane migrant workers ekenenge kenene giatoretaga ase wiki ye naande korubuna twagachagete etolega gokora egento tokorokanga mentorship bagokuana abasaye na barogwete batigiri magega nigo bairaniria ngambuya ase amaigeria yo ekiagera nigo babaire bagotigwa magega ke magenderero nonya nase oborai ase bate babuna nigo benyorererie bagari abene osokia amariogi abo erio koigwekana nonya noborai korwa abinyoro ime goika ase tiobisi umorobero yo keroso chaka sana onyo otoire a voice in the community like youths into our side we have been having challenges in the communities now se njokonyora matuka mange abagaka na boma ete bako ulibaga ko raise issues go determine the future and of the communities resource allocation na bintu binde bionse lakini boniga we have also been informed na twa Rosaligo platform yagirege gotokonya ko ike nintuko korwa our voice na nigo bagokera egitambukire keiga kia maigeria aya ase bate babuna nigo kia bakonyire kumanya chingencho chokorinda egenka nonya no gwesoanania ase oborai obwe borachie ko bakonya gochia amatuko amambia nigo bate babuna nigo barachie gosemia abande batanyora amaigeria yaga erio bachikomanya chinchera chokorenda egenka
ase program yetu roje awati our voice yatoretire bware because ritang'ani twachiete kwegera iguru ya leadership na iyo leadership tukarora naki ego chakera kurunga abana umongina amona magaka abukare abagaka boka igabarenge yani they were the ones bagokora ebintu ebibi barora naki nabuoka but nowadays tokora naki asengenje banjeranire through this program twarore naki 20 bit twachakire gutwara oborai alafu program ya ikereire asetoko somigu mpaka asetoko renda chinka chito asemangana family ngoripoteria egetesene kiga giensoko kuroiga ase award ya Borabu county ya Nyamira intenkoro kwa Sophie nabigo manchito murigeria magega yokorie mini ya isano na ibire nugutakyanda asomwa ko edite asogotemwa wa KCSE ni skuru ya secondary ya Nyikuro imebunge ya Tutumasaba litskuru igoro bane twebyewa gucia saborokwa bali abanyati bakolie bya samatemwa abaye kirasi 12 omwaka oita bagokwana ekerekyo nigo babete bakoegwo koboko asogota sambe skuru sebego mwalimu obamonene Job Rasungu abete kaguchengera embwa yaboroki wabo. Under the guidance of our God, our living God, you know what happened this duration from May, April, up to recently, even 3 days ago. We've had schools have been burned down, and but our school we prayed, we asked the guidance from God. We invited guests like the one who preached today. They talked to these students. Until now, you are going with them when they are okay. Option for 9. Now, in terms of ranking, it was number 9 out of 191. See you, sir. I want to thank this institution very, very much. Last month, we had a lot of issues with the schools around in Nyamira County, particularly on the issue of fire. And you are aware that most of our schools were affected. It's only Nyekuru Secondary School that was not affected. Can you clap for this school, please? This means there's a lot of discipline in this institution, and I want to thank the principal and the deputy and the teachers for having instilled discipline in our students. They're quite disciplined, and we are aware that you have the best principal who is always available, principal who is actually approachable, and that's why this school is where it is today. Mwalimu alikuwa na mwanafunzi, she was the best girl this year. Okay, boys, if you are picked your envelope, kindly get seated. Our continuing student now, our Form 4 KCSE last year, ndio wale wamefika. That's this Pareto Moria and the Peki. Manjito murigeria togusuka mutweni ga Bible basege turi kurinda abana babo nene mono chinga kichi bakagenda somo tumukokuru wa chiskuru cyabo asebirengereria byabali ikiranite ase skuru ya Nyikuro ime ya Tutumasabe county ya Mira chinga kibyewa byari kubatwa nigo bagabo abayiboli banyate bagosemiwa banyare bagukwana nabana babo chinga kichi baro mutumuko nabayigo kweneke buna kunyara bali bakubalinda abana babe bakolenduna abayiboli naende tumba mase kwa uli bakamono gutara gukia mairi nikita igisawe kinyinge kitigwe abuna bayiboli bagwenete koberege kwera bono barua maboko ya balimu bona bakire sa maboko ya bayiboli ekyoto na kitoko kikotenna bakongu munantu abayiboli no mocho korone na kororaga bona bagwenete kogiterwa bona gento ngotebanga kujakira nyumba 10 n'abagambi n'abasabi chief boikabaka imara batenene boronge elinde batubwatisi abana bamba amaseko nakobali bagasoko kikobeka kisagwe nebisangie binge twakogenda kibiki bya abande bakikoye kuli baganga evikibiki ya sokoronga eje tine bona ngane tianda agende turibwe yemo hakuna kitu kama hiyo abana tikapatene babwate kitabu jasa maria tanguru kunansi mora class representative 3 Congolese njena angota yaba tuki akarba chufunge school ba chukwenda ka toko saba
tushirikiane n'abaiburi n'abarimu n'abagambi bonsi abana batware nidhamu erengia ali baracha gukora buya mbaya base gutwara chisabu chinyinge mbara bachi gusaria mang'ana abaiburi ngo batebiga abana besike bare at risk sana bono togote we take good care of them kali batachi konyora amarita mapema gusama ruaire bono lazima tubachunge toba the necessity batakeire Samarieta njenguru Joseph Mwebe njege ntona sabe abayibori chinga kije abana banyore rusa renda abana abambo time yakoba korigigas yakoba tumana bachikwarorie mete aho mwana arachikwarorie mutago guru mutegoro anyora machera na ndoro chikare candidate mo especially ndate kukona kure candidate na mono na bari bechi big bia bara bechi big tikakwanjira omwana ore skuru agendie big ngaki yerusa tiabanyore chinga kichingororo obanyore chinga kibako soma buya elinde baja bakora matemu buya chinga kije bibinji kibako ende barosi abari bana retoko nyagutuma tuma bana go choboiri karati kabondo chinga kichi amangana yoboiri tiabana banyore chinga kichisaine elinde basome bakora matemu buya tutoko baganiria maya asomwa koyo Nabego mwanchito moigeria mubunge horabu moske Patrick Osero nigorokirio muichanoye nabo igo gutumengora guchia stinka chiria chiasirete abanchu babo sekinyorogia chinche miyo wodi ya Kyabonyoru kaunti ya Mira chinga kiribaga liraba lyabagwerete na kubakoneka nigalireira yogo chikwenekia na chikubwatira nechi family chumwanchito moigeria chinga kibako bainia abanchu babo no muichano sana mangana twanya igwete nabete zicha chinche poleni sana abana baitu basirite anda abana bake barenge kwirigeria ekonda barenge gukora egukunye cho ngo tabye kenyoronga pole sana na ndi ninche ntware chaki ntarire kiro muchi eso esa basirite togende torra maitaji yabo toteme gukonyana esinga kimunechi nechinga kitobwene tako bamo aiga bagirwe kiranya gekongu sana aba murabane usiria magimabo esenchera muneye ekinege ntogiye okumisana lakini aru Nairobi natabenga ngo chambakaga ndigereri boringa echo yagwete ngaki yabete nchege ntonko bori nga abantu mbare tobwate bakurunga works officers babone to kutarira chi project mune echo na bekuru muno no mutinyo mugima site engineers babone to gucha barigereria bamutenga agaiga iswa ikire wagosire aiga mbiyore bono ngumitinga abarende banyamira babone to kutarira chi project ubone to kwatarira project baada ya siku 2 baada ya siku 3 na rioko manyanga inkikia bekiria aria igasimbu yagenderete bona abanyugete konye baikire vuti 25 na ende bagenderete abo tango mo site engineer na baingo chabate binaki aigadira baneri kongo kora korogera iguru gaiga utaragenda guchinze tigabarigiririe ngaki echo ya ena netwe omonto nyetwe na bwate capacity na tumete chi professional chinde ko because chicho zwa gachine ne chinyinge eye nero yo ukaya korira mangana munaya na kitoko boringa obotiku bakoru kabisa onya makoso karoro abantu tigabache bairwese kegambero usiria magima ayaba murabane nege tugyo gochana sana so njango tabia kenyoro poleni sana Nabigo mwanchito morigereria tugerimo lyokaria itrima yerombe yari na mwananchi wakoro musangirekano monene chisemo cha Western oyogenderete kolenta ebirengero awasaba Kenya hasegati ya Kenya batebire buna omuske Edwin Sifuna nigale nditabante semeyo asobonge nabigo niga babolyo muske Fred Matiangi kwene kyabuna kubeka romokia ase eganga yayo kulyo burai imensi majito murigeria oyabete gagukwana litwirigoro nkurase county ya Kisii asiba muboli Dr. Fred Matiangi yoreganga yokulyo burai anyale gakubekomokia asichikambe nchai kwanyore kijana kwa 500 egero nyoranga otebwe kire toko genda asali emokomekishwa nga mwarwaniri opponent yae eyu etalie picture ngia nakubwa mono siasa ngojere nande yaita kolende obo mubaro bumbuli ko ba ngangusira bolo ko bansiasa obo mubaro bwo bakogendera nakubwa mono nantu bwaterane na ituranyale
gukinia ebirengo bya Gusii urachoru nero to support uri urachoru nero support kurende naro nkelinga nari gusabanga matianginere up the game sengenjo korwa kanisa akogende kanisa tokorore kanisa kirali tuko no yomo kore mekutano isuko nkagire to libwe mekutano isuko ago manyikana mano kubwayo koende kanisa. There are very few people barakomanya na siasa itakito mundu very aggressive and you meet people kwa manyana inki bagatagete ukwana exactly to their heart, to their mind, lakini goko nyoranga eraganye kanisa SDA on Saturday again na ndaganya another 7 days again na baba bakore mikutano kera lituko agenda nali kumusavankeringa nabwata basani Kenya ngima igali ko baleta very close babange program yaye tategemea mono asa abantu bagusiboka esenginjo abantu bagusiya babunge ebatete ko monjo kana ni Gusii esenginjo they have been egendo kera batagete kenen nkeringa maybe banyare go choru ondata ete koirana bona gento nale ko basaba nkeringa 2027 intagete kura yao egento kenen nkeringa number 1 we can make masoma at least free secondary schools as a day school chirojipa kachibe free mwana ta ikurunyone siringe mesengenjo na kore benchmarking as chiko students ya few it's workable me the chibe sachi nyinge chiko sirase abantu bali ba CDF bako correct na abantu bali bako achi project chibe sachi asira chi nyinge, but if we close those loopholes then napotokonya day schools they pay I think 12,000. So if they give me an opportunity abongo nyara ko make school ja day school chibe free. Abigo mwanchito murigeria barimi hekemeriye chae nigo bakolire gikaro hamwe n'aba director babo we factory yecha ya Kibirigo West Mugrango county ya Nyamira hirigo semania buna barabwaterana asigasi yo kwenekya bunekemeriki chae nabigo gokinia ligesa yekemerikyo amarieta nankoro kufredi nyanaro omuntu nyoro dire amagoso naro kama iko mistake anakuja kwa management kupitia kichiamani kechitundubali toikaranse atebe nyake factory esaregete factory esaregete akero omuntu abwata mang'ana atagete gokonya factory igagocha nonyena ase chimiti eki atebe factory totebe goseya atombe goseya nyankoba goseya nyansiongo nebwata omochando ngakitoko nyakonya asa marietha ngorugwa bita musongo nyanja KP 66 number 48 na njo nayo komenda linga nerimo ekero kendo muntu unkorigia oboremi mbubwati usia nende na mang'ana nda siasa hinta gete kura tiganji ja saba le migosenji ja sona inji mbasa be kura ini timbasa ko batebye binte binga ngegere nchikonyora chikura mutu Samarieta ngorugwa Robert Ondieki tundubali ya KP 69 egento gia toitire ntuna bali minekero ko nyoru muntu garokende igaru mwana siasa na ndorete biashara bya siasa se tundubali egie tagwene tiege ko garanjera te yo muntu korigi chikura ara eja se tundubali acha go so bate bange cha eta kiria ko ruga Samarieta France atuya KP 52 asenge ncho kurmaiga obore mweja ebwa kabere buya bwa kagendere buya siasa njaga so irororo ntwe tumete na bana siasa ebare kuganya banyoro bakongo tutobwate baturira bunge twakwanya kwa statement kibesa lakini era bajagire kureta iga asenge ncho okorana ino basoire gocha ebiasa ebyecha ngo kibire gusarika asenge ncho siasa no bole mimbigo so anamu Abigo mwanchito murigeria chigali chiri chikobeke mesiki yeriogie riegoro ni wachira chikonyora ogwakwa onyeki na kirase kigambero kyogo tenaguse kyogo tuguterale amalio gyayu kochia weta kinekyo nigo kiabete giego tegerwa gulitsukuri igoro no mona chibi na Patricia Nyaundi kyo keigetigwe kigambero kia Milimani mi county ya Nairobi no mwakire Samuel Nyamari asatebere chigali icho chia matatu nigo chiko bunali chiko liebara. Many matatus play loud music all through
without regard to the nature of passengers they carry. Play loud music to the young, tender babies, to the old, to the sick. And you cannot even take a call. My lady, my petition is centered on public service vehicles and not in private vehicles. And that's why I invite this honorable court to find that the respondents have failed in discharging their duties in addressing these matters. Kirengete kuboria koti nyare kugamba iguru ya amariogia ya matatu cha Nairobi chiko bekas chigari ene ni ongote banga mariogia yu ni gawa affect abantu ase kobo bya kwabo ende ni gawa affect afya yabo matatu chance pi chinyare kubetererwa chikotiga kubika marugia mangas chigari kubugia na kupekeri irine na sechi matatu niga kere mamincha ni katiba ite ya 2010 osaba high court nyare kubetereria attorney general nyare kubetereria National Transport and Safety Authority ni nyare kubetereria National Environmental Management Authority vanyare kubosia mechanism, implementation mechanism ya kororanga amariogia ya akokoruna matatu anyare koera na twakora rere kine giategera rero ndike gocha konachwa chitariki 29 April 2027. Wanjito murigeria negatiari twasangire emambe abono na yasomoro biritu bensoko bwakire kuri negatiari ando chagendete kwenekiwana abayibol bagendete kubolwa kwenekebuna kuba kwanera bale abana babo chinga kiekibakire aserusa yo mutinyi yo mwanjito murigeria igonye kore nabana bagasenka yago enekebuna kuba kwanera ole banyari bagutora chimbwa chingia nando balende tote banga kero barasama gokago nayo kubalindo mwanjito murigeria soko bakwanera nabigo kuba angena sibali hoigo aborokiwa bagenderete gusabirwa chiskuro hange mono bali bakubara sekirasi gikomena kabere gusaba guchunyara bagakora amatemo abo yo mwakoyo AKCSC nabigebirasi bino mwanjito murigeria na ntutoko basabira bachikonyara bagakora ibiyana baro bachikonyara bakwegwa ebyegwa chinga kindo chiskuru au kurase county ya Kisini county ya Mira bagendete kwegwa ebyega bali bakoletibia asama temu abo yo mwaka 2025 mwanjito murigeria nabaganiria maya aborokiwa bonsi nabigona ndinko nyorikole na barabunka gagu enekyabuna gukwanula barabu turenda sumo tumoko kego toirane tugende gusanga sensemo yechigaseti. Eje Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571
au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganite betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no turegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi ena 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igyo obulimi bwekerero nechikolinga asobulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile chukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomoguse mrena nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mwanchu muligereri Yensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri Yensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sense mo yana kuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyara ko batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nenyara nyara ko bakoigwewa Mwanchu muligereri ntonyara ko batoko genda ase bali barasa masamba kuna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara ko batoko ireke mugusi oro no mugusi anyara ko bakoigwewa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa na kubatoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko gakuigwa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotochi ko batoko kora eke
igikuru gaitu tunyare ko batugekora asenjire bwenerete mwanchu murigiriri aiganto koreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu murigiriri tunyare ko batugokoreria okorari kwanya gusira asenjire bwenerete Ensoko TV oboroso bumugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa tabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bumugusi mugusi omwancho murigiriri niga ruete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigiriri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango eye ne Ensoko TV oboroso bumugusi Mwanjito murgiria wigeta sergia Ensoko TV ya sentune ende tune ya gatatu twachire nanda sore mambea ya bono ngendete gusanga na mambea bono na gukumanye gatiari agendete kwene kiwa sentune ende nande ngukwira se ensemo yechiga city soko bakwani ngombata iritkuria rero boigo chiga city bere ngwate gazeti ya The Daily Nation nere yo mwanjito murgiria boigo nimbwate gazeti ya The Standard lakini ndo chiga city ya The Daily Nation iritkuria rero ngegukwanira igoro gyaba governor buna babiri bakunyora chibese kurwase serikali wetera asoba kolere bwabo machito murigeria inchigo kumanya marieta y'abagabana aba nabigo chibese ichigo kwaniru etibanyarire bagwe konyera gusibanyarire bakorusia kurwase media yabo bakora bagasoko bukwanira nde nimbatiga seti ya The Standard diga machito murigeria ebichero rono chine yango neyo mukonyi bo muraiwenso muske kidure kindike aigo machito murigeria noro chibuna bigitoko bakokwaya kento kiribago kwanira buno borai bogendete kwene kiwachinga ki nibagari ayo machito murigeria tokumanyigwanga baria oriyo nero ganirgo kole mirime yo kolende bario machito murigeria bakoyekora nibo barabao naro nichikote yasubogari korende omo director itatigara tubekira chiga set chonzeri mambia bono torenga chi headlines ninki chigo kwanira buna kubekirega gwo machito murigeria Noro chigazeti ya The Daily Nation ye gukwanira igoro yaba governor chibillionaire bagavana mwanchito murigeria bariga billionaire agumudobekire omugavana Ferdinand Waititu noro chichibesa bekiro mwanchito murigeria chire 1.94 billion abigo ntobekire omugavana obono Kimani wa Matangi kula chinsemo chiria chake mwe mwanchito murigeria nere nabwatiranire mechibese chire 813 million Moses Lenoli Kulali mwanchito murigeria nere nichote no mugavana orarali Mike Sonko kabiro mugavana wa county ya Nairobi Evans Kidero nera kabiro mugavana wa county ya Nairobi Mike Sonko
nigabwatirani n'ekibese kire 570 nabego Evans Kidero 517 million omwanchito omurigeria yokabiro mugabana we county ya Mombasa Al Hassan Joho no narega go mwanchito omurigeria abwatirani n'ekibese chire 5.8 billion omwanchito omurigeria nabono igo manyenga nigale cabinet secretary o mining mwaziri wa mangana ya madini waigontu watokoti ubado mwanchito omurigeria nande no kwaiwete ekina kya ibna gya chito mwanchito omurigeria korenda sponiga nigo tokomanyiwanga nere chibesi chiganiri go se chibesi chikagere go sira korwa abisi chiga kyalenga se abisi mwanchito omurigeria nigo chire 3.4 million 73 ngo sabo kwabiro mwanchito omurigeria nigo chire 73.4 million oino koti obado yokabiro mugabana bwe county ya Migori nabega wikirifo paranyo mwanchito omurigeria tokomanyigwanga chibesi cyasirete kurwa bisiyaye nigo chire 56.7 million chire chibese cyabakorete bakaba amatachiri mwanchito omurigeria kero totebanga chibese nchirabwa tuko Chelsea County go senchibese nchibota Chelsea County chinyare chiwikerania amaganyo yaba 9 Chelsea County yo wakana bakoliye mirimo be county ni gweta chibese chigo cyagenda hoigo mwanchito omurigeria se gazeti ya The Daily Nation go kwanerere aboroki waba guchukunyara bagokini wa ebirengo tokomanyigwa ngari bari chiribu 34 mwanchito omurigeria 34,000 bachukunyara promotion agwonto chokwaniranga ninki bagokwanira hoigo igorogagu baligete omusubati oyomo yobete kagusiro bugima bwaye keragwete korwa sekoro bayigoro mwanchito omurigeria hoigo sega seti ya The Daily Nation gokwanirere igoro yokobakana kogendete kwanekiwa ase cabinet mwanchito omurigeria haigo nigo bagokwanira gwetera egento kenao tebetiri tukuli igorogagu ase aba waziri troche Aden Duale nabigobono agati y'abawaziri kurwa chinsemo chiriye cya Mount Kenya wetera senkwana abeteka kubaruka abantu ba Mount Kenya chinyangawo bono nigegendete kolenta omuchando wetera se cabinet yo ninchiko bateyo mwanchito omurigeria nikikirwa gukwanira mono baligeretie obochori bumwako gocha egazeti ya The Standard hagunigo gukwanira igoro ya Kindiki mwanchito omurigeria stripped ninkirwa gukwanira mwanchito omurigeria bagotebanga amabaga usemere mo kidure Kindiki oyora mukonyi bumba ibwensaganirgo yekora bonigo yoko yekora Musalia Mudavadi mwanchito omurigeria no ino gotomwa gocha chinse chesko negati ebintu binde babatebanga oyo gokora emirimo y'iboniga Musalia Mudavadi oyore cabinet secretary nando mwaziri omonene hento kiribayo bagukwanira no bochori bobo bunge mwanchito omurigeria bwanyate bogokorwa asense media ya Ole Kalau hiyo kutoka Imeye County ya Nyandarua aigo mwanchito omurigeria nigia korokya buna kidure Kindiki na Rigathi Gachagua bagendete komenyokania astokomanyigwa nga boniga Rigathi Gachagua mwanchito omurigeria huyo kabiro mokonyi bo muraibense nande bono ro muraibekya makirigia DCP tokomanyigwa nga niga bwate chinguru chinene asisemo chiria cha Mount Kenya yento kyalentire omuchando sana agmono chinga kyo bachori bwari bakorekana se ensemeyo obachori abakumwanchito omurigeria abagwa somera ngochiro wate yasobari kurinde bose banigo mwanchito omurigeria abakoranga nkichi ya Daily Nation kwanira se gazeti ya Taifa Leo mwanchito omurigeria oteba vita ya mawaziri kuna na gotebiria se gazeti ya Daily Nation yo kwanira igoro chisegi chigendete kweneki wase e cabinet chinga kyo mwanchito omurigeria bagendete kwanira igoro y'omwaziri w'abachano Aden Duale kubaruka abantu ba Mount Kenya chinyanga wo mwanchito omurigeria segati yabarayiga gutubaroche Alice Wahome yoro mwaziri yamangwa mangana chindemero nere nagasene komo kani ya mwanchito omurigeria use nage chiriwe teras chinkwane cyo cyabete chigo kwano na Aden Duale asamotebya nyarika gusaba kwabera korende nkwaro chenkwana ya ngatebete ngata gusaba kwabera mwanchito omurigeria boigo toroche ayagendeta se egazeti yo tobwate ruko na boigo mwanchito omurigeria kidure Kindiki aiga kidure Kindiki nigatebirenga Mount Kenya East na Mount Kenya West tichiko chikonyara chikobagano mwanchito omurigeria uyo taite chibagano oyo Geoffrey ruko mwanchito omurigeria uyo romo wazere nenchiko banya subagare no mwaziri okyale nande nikiria ukwanira asogotaka Mount Kenya ebege kubagano mwanchito omurigeria segazeti ya The Star mwanchito omurigeria niyo gukwanira chitaito deed chiri omuraibwensa bwatukire kurwa asoabisi egaba batebanga nigo chiabire 2 million inchikote yasobagaro mwanchito omurigeria boigo asegazeti ya The People Daily yotebanga abali bamwatiriyo omutwe omuraibwense
nomo ske ligati gashagwa mwanjito murigeria uyoro muraibiye kyamakiria DCP niga mwatirio muraibense omutwe naboigo Edwin Sifuna torochibona bagenda togora campaign cyabo mwanjito murigeria Edwin Sifuna nagenda chisemo chiria cha Western hakaba kagusangiria abantu abange sana buna kwarana nyena se gazeti naboigo mwanjito murigeria buna torochiri twigoro na wetirase ari abananchi bagenderete gukwana aiga mwanjito murigeria ngo babatebanga niga ngusita abantu abange naboigo muske ligati gashagwa gwetera chinkwana cyae bunagenderete gukora campaign cya yastisemo chiria cha Mount Kenya nigo bakote bangani go amoire muraibense omutumwa nchito murigeria zine gatie chigazeti china sangire na imambia yabono kurinde bono nigo tokogenda eyemo aseyemo mwanchito murigeria tolenga ninke chigaseti chigo kwanera litsko ya lero tunati headlines gazeti rwanchito mwanchito murigeria nabakonyora subwagale onyore kugwesomera chi headlines echo kolende nondege gango tebya subwagale boigonga ninke chigaseti chitko ya lero chigo kwanera yonga omwanjito murigeria karibu sana togenda gusanga urana watebya se gazeti ya Daily Nation page ntanga ningo somo gano monene nigo gukwanira igoro yaba governor haiga naho tebinga abagabana aba nigo tokomanyigwanga nigo babere chibilionea chibese babwate kinyingo mwanjito murigeria use nigo babere abanda wetera chibese siria chikubwatukwa kuchiase county muno muganora se page ya kane ne page ya gatano mwanjito murigeria ngokoira AMSM ase page ya kane nige gukwanira igoro yekigambiro mwanjito murigeria una kyabeire ke gukwanira naboigo wetera ase chibese cyabiri chiko bwatuko mwanjito murigeria tokomanyugwanga abagabana bande nigo bagoikase kigambiro bataga wakana elio tibanyara bakoirerwa lichiko kolende togo chaka beno mwanjito murigeria togo chaka gaigase gazeti ya Daily Nation now tebya ukwanerere ebintu birya abagabana babwate ukwanerere igoro ya mali ali babwate mwanjito murigeria ase gazeti ya Daily Nation page ya kane yo ukwanera igoro yechi hoteli yati ebintu bindo mwanjito murigeria na emegondo totebe emigondo mwanjito sichindemero aiga ukwanera baro mwanjito murigeria igoro yekyombekerikya Ethics and Anti-Corruption Commission EACC ukwanera igoro ya Ferdinand Waititu aso mwako 2022 bagukwanira mwanjito murigeria bateba nigarenge billionaire uchakiro mwako yo 2022 nigarenge omonda nigabwate hotel estate ekamba ni mwanjito murigeria yobonchereri nabego chi duka totebwa negatia maliande aiga nigabwate chigali chinene nabego chi investment chinde batarakwanira bagukwana chibese chire 1.94 billion nigajbetega guchiwatoka omwako 2025 no mwako 2020 mwanjito murigeria Waititu akabaga kuira seke gambiro kolende nigabetega gukana egati ya maliande tokomanyigwanga ekegambiro nigo kyamonyote nande kabwate 1.1 million echiyo chitamanyiringa nayi chibete chikobekwa kolende ekero mwanjito murigeria bachite kubwate mono tokomanyigwa omongino yokoro kwa Susan Wangari nere na nyore tukabwate chikambani chinde ikambani nere kuro kwa Saika chieste tibere chikoro kwa Developers Limited Bienvenue Delta Hotel na bego Beans Management Services Limited dichuneji kambuni siria Ferdinand Waititu abwate mwanjito murigeria bego tokumanyigwanga na bwata maliande tuwate jamii bora buildings values that the chibese chocha jamii bora buildings chibese chiko tumika gagu nigo chire 200 million chibese siri bwate Delta Hotel tokoma yiwanero mwanjito murigeria 380 million chibese siria aba governor baitu bago chabarabeka se investment chabo gusasa mali yabo alibate banga achiko bakonya amatukamo aigo mwanjito murigeria tubwate bayiga mali anda sichisemo cha Nairobi biashara shopping mall china chirocho chibwate chibese 110 million chisemo chiarunda narona bwata mali yale 96 million mwanjito murigeria oyono yokabeiro mugavana bwe county ya Kiambu Ferdinand Waititu kyatogo chagigo mwantie utomurigeria tindayitingendera okwanira amali yae tubwate oyokabeiro mugavana bwe county ya Migori Okoto Bado egatokumanywa weterase ekyombekerikia EACC okora obunengi bwae nere nigatogete ne chibese chire 73.4 million
Manchito Mulgeria tebanga chikamboni nchirabwate negatie ya Mariande kore ne chibe centre anyatira kubeka se school fees abana baye bagakigosomera chinse chaisko. Manchito Mulgeria abagabana baito uno mugavana Okoto Bado akabeiro mugavana we county ya Migori chibe se 3.4 million Manchito Mulgeria nigachibeta se kamboni yemo korende maiga ya bagacha bakanyora inganiga kanirita abana bae abari gosomera chinse chesco n'ibintu bindatogete na berobo n'ekigali kinene ekitotebwa nigo kiri 3 enyomba egotoka sisemo kya Loresho Rich me yo mucho Nairobi nabigo ikembe kirya yesisio Manchito Mulgeria kyagoteba agwo amali aliande nigo konyora ngabagavana baba bisite korende togatebwa nabo ate chikamboni ikomena 3 ekiti yakoretwa bunengi oyino bado bari tugukwanira bagega ibintu bino Manchito Mulgeria nabakora muri kibesi kigotumika twenda sumugavana okoro kwanga Evans Kidero nerega kabeire omugavana we county ya Nairobi aiga nigo tukomanyigwa nera Maria yo Manchito Mulgeria punanya tega kuyatumika gusibuna yabagete tukomanyigwa ngana bwate 317 million aso mwako 2011-2015 kibesi kina cyanyateka gutoka na cyo Manchito Mulgeria korende boniga tukomanyigwa wikira boniga nigo cheikire 200 million wetera sobunenge bogende takuru Manchito Mulgeria korende ntaragenderera twana mwaliga niyo minto Innocent Onyango aragokwanya tumeko genda nese muyiga setinanda tebinga ikwanyaro Manchito Mulgeria dayada kwa yeside Mulgeria gorataroche ngibwakira mbiande tongo mwochochi itongo noga ya Innocent Gen Z kera bando rabate binga itongo noga ya itongo mwochochi sema bia bono biande bono narule gusi bono waikire daikire karibu sana asante sana nakonyolire kugendeta se gazeti tagetogendera kona goteyo Mulgeria rende kikerikira se gazeti buna kwalenge echengo nakubwata ndega iganda araro nganki bagukwanira se gazeti ya The Star semambia bono kana kwa Innocent gazeti yao actually kwenye ya komisiri sana lakini obiana bigete gotieyo okay aiga egentondo chibagukwanira mono hora ekiruge kikyabagavana niki Innocent bagavana bakwanyete gose gobe bagavana bakora magendero chinga chiabo noro chenyumbiri amete Innocent okonyorore niyo mugavana gete ogwa kana rent yagenda sale lakini ndi tari gocho ya Nairobi okay nabeko ekogera aba yenteke umanyanga abangi babwate billion budget unabona tukwane umugavana onyole gono bwe county getego konyora ile billion 10 ondoye go 6 billion ondoye 5 billion ora rusibe ote bigunga kyabwenete kubanga abantu baye utukaga kuchaka kwebanga bagotebanga charity begins at home yesonge kyotaligo kibwate enyencherego ngibwati mamini nyenche ibabwate nenga sana nandike ndoche se gazeti ya The Star I mean The Standard esema bia bono nero ngokwa nero ngakindiki gabwato muchando monene murayibwense tai kaskindiki Innocent tiana ra kwanira bagavana bakeigo umuchando norega gungo cyane ngo teikwanso muchando rando monene kabisa kirengo tebi ayonko nabare abagavana bande tigantiki bono bali bararura abisi ni cyaba bono Innocent barabisi abandi barenge abagavana boni gabali cabinet kone bare Ali Hassan Joho boni gatuma itino mu waziri wa madini bagote banere nabwateranitwe ne kibese ekeralinga suburai kire 5.8 billion Innocent icho ne kibese nyingi sana ine financial year ya Lamu County iga tokumanyigwanga 5.8 billion echi nigo cyari kubwato kwa bune tenda ucyase obwagachi korende tigaswase account yae nandi ngento narira sabaga abana babangi nigo babwate chi hoteli chi company chinyomba bagachite na babwate shares asibengi au muno mugavana bwe county yo ya oyo kabego se Ali Hassan Joho oyo banore mwaziri o mining 5.8 billion Innocent tokomanyigwekera soete asobo cabinet ebina byabe byatenenetwe kerabeto mu waziri kerabeto mu waziri yani nabayigo mugavana bwe county ya Kiambu Kimani wa Matangi nere nabwaterani gutwe gaiga
ne chinyomba bagoteba na bige entumaitenga inyomba na neri ya bete yego tagurwa tokomanyigwanga enyomberi nigo yabwatiranetiwe nobokurumi kurende abagavana ba Innocent bari gukora gasiboka nigo bakubwatirana n'abagavana bamwe abo Kimani wa Matangi nandi wetera sikimekeri kia ESCC tiwe sensi na ndabwatiranetiwe na chirochi 813 million ekyo abegetase ebengia yamo unesha and tokomanyigwanga nabwate 13 more bank accounts are link na chirocho again igati ibintu binde bagoteba ni kampuni abwate group company construction company chi estate chingega Innocent title chikwanera kurenti gangenda switch for paranya kero talingo Innocent Junet Mohammed nabara ibande kurwa sikia makiriki ya ODM batetenga wikiri for paranya nere bataitabe mukonyi bo muraibense ODM ya bekire kiliye kurukunga reducible minimums ande batebire serikali ya 50-50 50-50 batebire bayiwekiro kyo mukonyi bo muraibense na ande boniga gake monere kera siasa yarenge ya 2022 kiro muntu gagendete gusibira gwaka usinaro rabe deputy president muwaziri wikiri for paranya igaire head start na ODM senje bagoteba ne performing governor lenge indoche lieta lia Gladys Wanga ndirororo indoche lieta liyo muwaziri Hassan Ali Joho wiwateba kerabono ODM ekorolekane no mugako buru Odinga nere ne party leader batebe tenere ni party leader na bara bekiru considerations bono ODM ero yatebire igiteta mabaga 11 yobo waziri kera bakwanda bosio bachikokoro tuchikokoro bachori mwaka bw'ikirubera 2022 ekero gukwanira bono mugano uyu umanya konyori umugano uyu kware gontebinga nkontebiure mo deputy president Kithure Kindiki igo bono iga agendete ko bagakorora egegondo iguru kunyesesenya Kimini nabo nigo muraibwense ndocho muurire chinguru kiri cyogotenene meroberi yeserikali buneko bagego korekana na mono niganyare ko bagakona chinguru ekyo gochia ase oyo rumu waziri omonene bwa oyo teneta ba waziri ugurunga Musalia Mudavadi mwancho muliri batabanga ayankorengana n'amakaratasi gazeti ya The Standard yaberege korora na maisaye kirabari ko babakuri kumugano yo ningi bakaba bagokwana mwancho muliri batabanga matuka etetu murabwense nigo abetega ko mwali baga oyo kurukunga Kithure Kindiki anyara ko bakagotenene meroberi yeserikali na koranga kieko bagego korekana kuri ndobo chori ubwa korekana sensemo yo Kalau nigo bono bwarorekana ko mubekasa oboso ko banana nabo igo konyara ko babo kumukinelia liberera na umwanchu muligere lifago teba ngumuraibense ndigagende tego itebirengerali koranga kyachi ko baga ko genda netigiti yayo mwaka bw'ikirubere 2024 nabo gwesomero mugano uyu konya Dayano nyogotebiri golese page ya kanene ya gatano na bono nigo bagotebanga nigo bono iga bagotebanga ningi kilikiraiga kuligere linde nabo igoro botindora doche baraki burukali gete igoro ya siasa gotebanga umuraibwense nigakorolekana kuba kagekiri ekerarigireti bono buna abaraibu na babeduin sifuna sebono igabagendete ko babakuimuka na baruga sensemo ya kisiasa bagatebanga insiders bagate umuraibwense gale restless ekera bagatebanga taligotimuka na niga kwamba korolekana nga siasa ye nigagendete ko iligiringa kire bakari kwati umuraibwense mutu siasa ya Edwin Sifuna Sorogongo wa Western Kenya nigo yabeire buna chingo kirichi nyoma ekara chiwo kaliko you can imagine onye komanyete getheri kiabe kirese enyangeni no mate nyangeni ina senton raiga na tire nyangeni ngachwatu sana okay wanchu muligeli umuntu mwari ko ligibu uri kwate nyangeni nande na bomu bwenta gora muchwata ndwara usokuligelia aigango kwa na bale mangana ayu igoro ya Edwin Sifuna and then nabago tebe bono egendete ko bali baga babo wetangula kugamba n'umurayibwense ko mateyenga nabo tokwanda tolete chikure kire Western Chons akora nkero kuligelia buna mutandao Innocent of course abantu ko cyabara kwana so mutandao but ODM yatebire oparanyeta gite oparanya nguru Western yakoro egazeti ya The Standard yagotebanga Kindiki onyoriro muchando umurayibwense ngagutoma Musalia Mudavadi kagetenga no enaba 9 mbaro chibuna mangana ya kugenda
abagendo kibagotebekero umurai wensa ataite kumurusi abisi umusikiri gati gashagwa nabo kuonyoranga nere emirime kaniri gukora umuntu ayiru no mungao banyete kero gukwana boigo Diana tunyuriga murai wense kerago chorwa igago choru no deputy ba kwa begento ikuru kwa joint ticket. In fact yenye obisi nere takere kwa etali kwa bagegwetera okuru kwa mirimo gokora gento gete ne obisi yo murwaniri oli mwagenda nere mwacha nere sobo chori buli niganiriye rendo igo mo deputy tangabu no muntu ule appointed in a president is an elected officer lakini bone ese scenario yo muraibwense boniga asege kakie miaka yaye na berira abisi na luzeti mu deputy president yo yabare ko bagokora imirimo nere bachore tukomuguruguri gathe gashagwa uri nere bachete komo nere ubugate reducible minimums including gobekano enemetego ase nyumba yo muraibwense nene bantu bande mbaso arakini matego inyugwete ngana boka mubwatete na goigu Junet Mohamed yote bango matego itorenge bosa no bekira kanyama kakera kabwate abatebanga abarayibaito bajagire gukwanekene rato e politician ayegechiga wala te kunyara ko gacha security yabwate igonga chisi ayemoge chigo mwana siasa inki batana wakora Diana inki abana siasa batana and they don't care by the bali gokumi yaseli sangolia bantu mbago kumi gento keriye baka baso gichi secret tape ebintu biri bagokora gento kerindo che innocent asobo choli obo chugocha umurai wense baito ina bagwatu go mutu yari ko banga ninche ndo chinga nabona rego te akitikandi sign mulgi umurai wense ne deputy wacho muligirili se kuligirili ga page ya gatada limo Diana karago te banga ari go kori sign umu deputy president Kithure Kindiki bono no musacho yo mugendete gwitira liberera linene na anemono bagoteba liuke liri abali gosoka kurwa CEO OBC yo mu chief of staff ase obokoreri bwense okurunga Felix Kosgei nigobone kwamba kororekano uri ruchinguru cyoko nyara kwaba gakurigirira nka kemerobeli ya serikali kwa gakorekano mwancho murigirira na bugwesomera gaiga na koranga bono iga Mudavadi nigatakire bono gakoira libaga na konyara kwaba gakurigirira nyemerobeli ya serikali ngonyarere kwa gakorekana na boigo mwancho murigirira gatebanga nigenchire yamo yo gatebanga inenchira yugosira serikali so ogokore mirobeli yaye na boigo mwancho murigirira ningo nero begete okoboko igo kumetie kerurigeretie se bichere gaiga Kithure Kindiki muraibwense nere nigagendete ko bagagwitire gintu gikuruku ng'umutu agendete ko muatia kera siasa yense ya Kenya gendete ko bagegunchuka nigabone mwancho murigerie kwamba kororekana segeka kiemia kaikomi kurwense ya Kenya echaka bagegunchore katiba yense nige kwamba kororekana ngali bagali okurigyo umurwanire lyo chiko baga kumubwate siasa okore serikali because yo mpaka mugende ticket nere ikine kintu gendete gusuka Dr. William Ruto ekera ogendete gusumbuka ngaki okonyora chibeso okorere mirobeli yawo muraibwensegera bwatu mutuko mwatia asagendete kwiburi nga ngochikobo mokonyi one cabinet batagete onjoire 50-50 nero innocent ono asani ba Edwin Sifuna na Barabu bale senate kimewaramba awodo chegaiga omo Senator Godfrey Ososi no mo women rep kurungo nga Tabitha Karanja oikurwa se county ya Nakuru niko bono bachiko bagoseli okurwa se chi committee chiri bako bakora ase senate mwencho muligeri nigenchire ya mubagatebanga niko bono muraibwense abasani bae barorekane nga batayite kubeka chinguru na kubaselia kurwa se chi committee chiria abaseneta ubakoba useko bagokuligeri igango kwa nabale no musubati okurunga Tabitha Karanja nigaro mo senator deputy majority leader nigakurwa se county ya Nakuru na boigo Godfrey Ososi na yare nigaro munyakirogo ukobaga kuligiriria committee ligunga county public investment and special fund committee iye kobage kuligiriria emerobeli inga kichi county chenjara kabachikobeka chibes chiabo na boigo kutwale biganja biri byabe no mwanchu muline committee na niko bono bagotebanga asoma tukabwango iga Karanjere nigaro rekana komo checheli umuraibwense kurwa babuwa chinsemo chiol kalau nande egento gekwamba karorekana nigo agachiete na goswa sense meli ya linda mwananchi woni ngango bwati kubale no bisiga igana bago bwati ngubagutara na innocent ngobako bananyarebe ngibagukwana
page ya gatano gatatu na kiki ko bagigukwanira kunyara ko bakugwesomera se gazeti ya The Standard. Tokwira na se gazeti ya The Daily Nation do Innocent. Kaite tokwenda somo tukutunyare tokwirana. Ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatano kabiri chogoti yo manchito murgeria ningikiria bono bagukwanira igori cabinet aiga no gutaigwana igori enkwana eri yabetiye kugatukona Aden Duale nakarugete abantu ba Mount Kenya Chinyangao njinji gatebire nganjiro ngau kageire kiombe kia isingia murangirite waigo ngo igwete igende iguru kavirondo kiombe kia iguru kavirondo taxpayers hapana ngobwate taxpayers di Innocent ndagetontevi taxpayers kose kavirondo group DA group ikiombe kia iguru yang kavirondo ni nyeroche twabwate byombe binge boni kerele ke kumanyikana tukurangeli gema yogo unga Gikuyu Embu Meru nonya nabakamba mbakabeiroro yabakamba igitongereki ntu kavirondo tole kavirondo ya chakire ngote binde tukwirana kurwa se gazeti ya The Star sembambia bodo sawa Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obutindino bosombasi amate Ninki kere tokore Asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo nde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatale icyobutindo obulimira bwesiro yobunda bwense kulenge talinchira ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia egerio obolemi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana simegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere cha maragoba wika chinsa isato asombre oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomro bri boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi Mirna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitana nye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki
mwancho murigererie ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo bune chia Nakuru mwancho murigereri elitonyare ko batokoa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batogo so ase chinsemo Eldoret no mugusi ora ase chinsemo Eldoret nenyare nyare ko bakoigwewa mwancho murigereri ntonyare ko batokogenda ase bali barasa amasamba bune chinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi ko batogokora igekuru gyeito tunyare ko batogekora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare ko batogo koraleria okorali kwa nyagosira asenchira ebwenerete Ensoko TV oburoso bw'omugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya Gusii na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Ensoko TV oburuso bw'omugusi mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chia Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango eye ne Ensoko TV oburoso bw'omugusi Manjito murigeria nande karibu sana tugende tusangana imambi abono hasensemo yekigaseti urana otebyo manjito murigeria soko bakwane nari kumanyumugano gukwanira goro yaba waziri honi gabana bako bagendete kurutira namangano manjito murigeria nabigo okoigwana asaba batebanga niye korekana mu nchuri na chikobororo hasomwa ko gocho manjito murigeria 2027 aiga nigo bagotwanira igoye gusaba kwabera bagukwana igoro yenkwana ya Aden Duale gochia sabantu ba Mount Kenya manjito murigeria Aden Duale ni garo mwaziri wobochenu boigo ni gago ntoroche mwaziri wechindemero Alice Wahome manjito murigeria Alice Wahome ni gage chiriwetira enkwana yae Aden Duale yokobaruka abantu ba Mount Kenya una ni gabanga chinyangagu wetera soko baruka singa watebanga abantu ba Mount Kenya nigo batagetekere kirogo nabigo kiregento mwanjito murigeria no ensemo ya magendero na buka bataite bakunyara bagakorerwa kurinde nigatebire kurwa burayi bumuske Jomo Kenyatta Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta magendande tayo abasomali banyate bagakorerwa kurinde gwetera soburayi bayo murayi bense nigayikiranira cyisemo kiri abasomali bare nako bakorera amagendero mwanjito murigeria nigatebete bigotari kunyara ka wikirana sekyomekerikya NCIC nigo akogendoro onye ekyombekiye kubagiye kumurangirigiri gati kashagwa oinere otebete mwanjito murigeria buna abasomali nabwigati yabo bale Al-Shabaab nabo bako turbaniyo murembe mensi ya Kenya igati yabarayo mwanjito murigeria bamuchiri enkwana yaye Aden Duale no mubunge Gadoni wa Mchomba
negati abantu bande kurwa CCM cha Mount Kenya umwanju itomuriera kurende Aden Duale nigatebire ngatari igakwane tasobube nigatebetenga amagendero tiakorekane chinsemo chonsi umwanju itomuriera asubego tukwane nabetika gotebanga aba waziri kurwase ekesa kukirikia abasomali nere bwikore gento kiria taitebane babe bakurusugo mwanju itomuriera kurwa chisemo chile cha Mount Kenya bane barusigo kuru Mount Kenya iri n'abasomali banyora abawaziri bando mwanju itomuriera Innocent ndaitingwa ni romugano yasobwa garigoro ntwayo kwanirite korende abantu bali yaguse egesa kukirikia Mount Kenya ambaru gituchinya ngawo siasa neyo hata siasa iko na utamu wake. Na kuna ubaya wake. Chinga kichinde dayano ise koltagerera abana siasa bagocha beba. Igorongo nagatebi nalenge one of my few friends. Kero kuligelia abana siasa ngukwa na baleme chando ya gogo se bako tumeka ibintu byabo matena bago nchora. Libato so conversation go improve abantu. Bachakane korama na boka banyene na ande togende to their attention torale nyalebo mocheiru yonde so you are quite unfortunate lakini kiombekia NCIC ngegende tekobage kurigiriri na ande tutete kora usingi bwate chinguru kora chinkwana chirichia okonyara kobachi kobaga Kenya na boigo chigo chicheli aba Kenya tebanga no muwaziri Duale bweka kurende na abange baro bintu bako bagukwana none byombe biri bikorigero lyo mangana yo bukurumi is high time of course ba tebanga just statement kiri kigukwanwa ase kibara nabo kirabenchi twara meaning ende yonse lakini nende chinga kibune chiga banyara ko bakorigero libarenga nkikirikero sinjondo chinga Innocent no chasiga zeti Geoffrey Ruko nere nigata iti Mount Kenya bige kubaganwa west yebe kando na east yebe kando kurende kidore kindi kyo kwa okanire nkwani yumachito muri na bogosomera subagere ase page ya 5 na 2 no bose kurigeria konyora tuli nkwana ya umwa Rigathi Gachagua ngakia kale ko baga kumukwanira igoro ya Ruku esegi ya Ruku na Gachagua ya chire sekerenge kyao use kurigeria igoro komutebia lenge nga muntu narubwa tumutuo monene hayadi magana gete baga tebania siasa pakugo kuminga nkie kegendete sekelike baga kwanira igoro ya siasa page ya kane gukwanira nga kyumuraibwense Dr. William Ruto chagetie emerero yage siasa gendete koba geko munchokira nabo igo unyara koba go wesomera sensemo yobochenu page ya kabere gukwana baruburu wiri buguru mwa hepatitis B na ne baga teba chinchira chinya nga kibuchia chakira koba chikobekwa kera abana bakoiburwa elimba basakoba bakobonyoro mwanchu muligereri se amangana ali tukunyara koba tokogenda tokorero immunization gose kwa ujijab tabanga gachire sindani konyorole kobetire sindani ya hepatitis B na boigo baibere bagotebanga umuchando yo nigo bere gokorekana samatuka mange kurende bono bagotebanga nigo amangana yuburwali agenda takoba gakogenda sekirengo kende na swagotebanga nigo bono batagete ko bakoranga kibakonyara ko bago koregento yukuru kugo pima na boigo banyara ko bakorra bana banyara ko bakonyora chisindani chiri chikonyara ko bachikurwania oburuiro bwa hepatitis mungwano yomo naru nyolete Diana uchere tuase o nyumba y'uburayibwense gaiga so murayibwense amenyete akanyara ko bagago itwororo kagaiterwororo no mungwano yomo buleti chinsara obuguliti neliti mwakanda kamuito mugakoyomo kina kelini go kegendrete na bono ni ndo chegaiga umurendi oyomo uyokurukwa Kelvin Nyabuto nigo litukuligoro anyal tukoba gakorera sekegambero ngakiri tukuriye kitariki 13 mutinyo kumyo mwaka bw'ikirubere 2025 chialengo mwancho muri litukuliria mugakoyomo anyal tukoba gakoro kororo senyombe ya State House na kanyara koba gakumuita murendi oyomo asikiri bagateba gaiga agateba niga buguliti chinsara na bagiga kanyara koba gakumurutana nemono kukwanirare ngaki chinga kichialenge ngaki atemete koba gago koki bunduki yaye egera nyare ko baga kumuraso muga kuyu kurende iga ko nyara ko baga tebanga tichit ko bake ko nyare kana nabo nyara ko baga somaga igo mwanchu muligeli na boigo nyara ko baga wesomera na koranga ningikilia uko nyara ko baga kwemanya iga bunabono obwana bwa bete bugukwaniro mugano yinigole page ya gatatu kiro muntu na bulti amabuli ya mange so na babantu bakonyara ko baga kurigerelia bwo muligeli nere somere anyara ko baga koranga ningikili kegendete
tukwena se gazeti ya Daily Nation manchito murigeria gwitira senkwaniriya kurukaba abantu ba Mount Kenya yene nabo gusomera sobagare nera CPG ya 5 na 3 unekita senia kimo gashitikiga kwana na Aden Duare boigo kwanera bali igoro ya Senator John Mitu manchito murigeria ma Senator we county ya Nyandarua gukwanera bali igoro bunatire buna umuraya sisemichi cha Mount Kenya nabona bagoteba nigo abirista usegwetera sobo chori bwanya tubokorekana aurekalau wono nige korokyanga nabwate chinguru wega CPG ya 5 ne monige okwanera igoro ya CJ Kome mwanchito murigira igendo kiria kubolia byombe biri bitene tobo chori National Council of Administration of Justice mwanchito murigira niga bolie ebyombe byonsi binyare bikuyariganya asobo chori bumwako goche gendo kiria teba nigera konye kwariganya emirobiri yonsi kwene kiamuna ebintu biri biganira byansimbira ro mwanchito murigeria asatebire boigo wetera asoko baragwechukura wetera somtandao ebintu byansi biguchukunya bigakorekana asomwako goche wetera somtandao nigera chikogera mwanchito murigeria kura chiba chikoibwa gose amaramishi anosi dagocha nigatebire bono ebyombe byebe bikuyarigania sobochori bumwako gocha na CPG ya 3 okwanerera igoro y'omuswati oyo mukuru kwa Margaret Wambui ole myaka 20 noyomo 21 years omwanchito murigerio yobetika gusira buguma bwaye asisemo chia apahire gasumuchyo Nairobi tokomanyigwanga nigarengera abasani baye gabigomo muroyomo balingina company kurende konyeni gobego kiri asokonywa ebinywego byogotinde omwanchito murigeria asitokomanyigwanga nigacheta se enyomba igoro rooftop kurende yakero watchman yachiwa kolerwa investigation usekoboli wa maboli manchito murigeria nigatebetenga nigera chiete asenyomba manchito murigeria we konya guse ngachiete ase enyomba ya manchito murigeria akabaga koborora sigekegeke kurende keraira nakonyoranga omuswati yikonyoringa se rooftop tari ngoro nigo konyagure insekurwa 22nd from manchito murigeria nekoroba erenene agasiro buguma bwaya saba kwanira igoro y'abaswati abanga so mu Nairobi angamona bali bara internship attachment nabigo bali bara university una babiri bagusiria magimabo wetera soko gukuru ekoro igoro mamo mwabo kuru kwa Margaret Wangari Gatongo nigatebirenga omwana uyu nonyorweta senga ya ibuna bagotebanga nigabetega kwita tari korekana muno mbwanto bwate stress endionsi ebo nengini go bagendete kwene kiwo manchito murigira bamanyengani kereto omwana ugusiria buguma bwaye kyagera nigaringe n'abasani baye abanyaruka babere nabigomo muroyo murabo gusomera sobagare page ya 3 tako bagukurigirira indo chine chinga kina cyo kigendete kuminyoka yakora chinsa ibere cyabona mambe ko so atolese ege karona nditujara ko batugukwana naba yaba mintu bakaba bagotokonya so kurigirira mangana siasa nindo chegaiga gukwana baregoro yo mubaro bw'ikikura noro gentekenene kero chiko bagukurigira buraibwense na namono ngo babateba umwancho murigirira kyo muraibwense agendete ko bagwetera chinga kichinko ngwa manganaya nigare CPG ya 5 narimo ye gazeti ya The Stars bagoteba bono iga muraibwense enchira yaye yo chikobaga kurigiye enchira yo kwera na service sentunde ya kabere nigegendete ko bage korora maunchuriria manga ge siasa gendete ko baga korekana kilibaka bago kwanera ngote abalinga ne kubwatira na gwikia makia UDA ne kia makia ODM na boigo mwanchu murigire kirabago kwano kubwatira noko niko bakurigire yoko likigwa kwa aba kichikura sechi county chiri chigotebekana chibwato bosani go sechibwate aba bugatani bali bako babagwanchire bya mibire UDA na ODM anamono ngo babare bagateberanga obotenengu bw'ekikura kinyinge nigo kire ase county chia Kiambu Nakuru Nyeri nabo igo ne county kinde kurwa ase igetundu kya Mount Kenya go ikiraboni gani go bagoteba na Kiambu Nakuru Nyeri nabo igo ai county ya Nairobi na chegati county kiri cyanyara ko bachikoli kyabaki abange chikura goteba bare county komi kire kurwa so mulima o Mount Kenya nigo kibwate chikura ki milioni 7 ndugutainye echi cyabaki banyara ko babakwelikia korengana ne kyombekelikia IEBC omwancho murigeli batabanga uyo no mubaro bo mwaka bw'ikirubere 2024 kira bachiko bagatebanga na banyara ko bagwikira nabo igongo kwana bare kira bakurigereria nga ichikura kira chiko bachikorwa onye Mount Kenya geyo chikwakira chikura omuntu gose umurwaniriro rarwe ase United Opposition ngikiri bako kwana ngote bare niko barigeretia sa maiso chi county kiri chikorwa ase kiama kya ODM kire niyo batebanga chinambe cyo niko kigendete korokia
ogokea wichikura anamo naswa ko bagokwanera ase bagotebanga ODM na betigarite koba esire nene gochia somura ibwense gochorwa kurende nigo bagotebanga chinsemo bune chia Kisi na Nyamira nigo bono chiarenge se block kurende chia Nyarako bachikorusi goro nabo igo bagotebanga kera bagokwanera ase gukira boniga nigo bagoteba abakichikura baratoke 6.3 million bakorwa se chinsemo chiri chigo support ODM na umanye chinsemo chindi chianganyire kurworo siasa ngo bankwirega igango kwanirere ngaki bagoteba kurinde genteke na bagokwanira gaiga ndoche gwa fula buke igaru muliki nande nigaru mutatibwa mangana siasa go kwanirega onye Edwin Sifuna gagochikobaga kwiruke bendera yokoba umurwanire libwo kuligekirgo giense maene p na alinga umurai bwense takonyora kura chinde chionsi kuru Western Kenya lakini onye takwa ticket chikura cha Western Kenya nigo chira chikoba chikobagwa egento kiragere United Opposition yenyorogo ke wichikura boniga ne chinambo gukwanira bachakire go change strategy kurwa kwarora mangana yogotebanga lete policy koragento gete boniga ngo boli bali chikura ile ngo commanded ko ruseino use koligereriga igase page ya gatano kabere boigo asamanga ni chikura nigo bagokwanira igoro yekiombe gikurunga Kavirondo eke nigo kiarenge kiombe kelia kera ense ya Kenya yareko bageko ligia obosibule bwaye na kwamirerio mukoloni ase chi tax ose chibango chiri ariko bagakurusia nigo yabwate chikabira bune cyumugusi umukuria na boigo mogere no moteso mwancho muligelingo kwana baregaiga kurende bagotebanga nande SSMelia Edwin Sifuna na Matiangi na boigo mweshimigwa Orengo nigo bagendete ko babakoligereria ngaki bakonyara ko babakorosie a voting block ebwate chi kabire chi chance chiri kurwa asensemo ya bosongo ya Kenya twali kurunga western part of Kenya the larger western part of it tuma chakobato ko bagwa bande baenda Nyanza na bande baenda nsemo chinde kiniga yango kwa na bale ngakibao chiko bakoligereri na namono bagotebanga nigo batagete kora Sifuna Matiangi no Orengo ngo deliver bale chikura asobwa mu ku western part of Kenya icho mu gusikirege kabwe kemo icho mu luya kirege kabwe kemo icho mogere kirege kabwe kemo nabo igo chikura cyo mukuria bagoteba century liyo batebanga ekine kyombe goru Kavirondo talinje naya kwa no mwancho muligere Seneta bwe county ya Nyamira Senator Kongo Mogeni nigawatebanga nigo ekera Raila ali kuri gichikura igale kura solidify kuru Nyanza litanga nigo se Western Kenya kakwa ndeme sote abachinamba chia Western Kenya ichi abubwe gituba ko mu gusiyoro Mondora chikwire chinamba ichi na chitura chikoba tokuligirira obiyanga mbolinga ocholingo ikabuli no sense batebigunga abageni baikira studio lakini maitinga chinga kingo ikachire tumanyenga ingomwe asese gazeti ya The Star tukorera orase manganayu nabo kwesomera na koranga ke serikali ya William Ruto yarure wetani chi title deed chi milioni 2 asegeka kemya kena abakenya bange nigo bagendete ko babakogokera ukurwegwa wechi title deed echo mwancho muligererie birengera libyago asemambi yabono nabo gototebe tigatogenda ase chikatunu na arako nyomo director itochire na chirocho yo nkagerete nga gazeti ya Daily Nation The Daily Nation yagotebanga this way minago mrainaro goteba that way baketinera ali innocent egotebanga free university education noro chekari riere minari MOE nero Ministry of Education this way no mo kwanda guchia no yoraga guchia painting ya reflect the other side aiga free university education nere takire chikabagi kurwegwe conversation ya nasano ise kuligera ligalia nabo kuligera lya se chibicha nabo rabase ko babwikaniyo yo ningo no lingo akaranga abana mbache basome se university batali gwakana kende kendo keriba igondo chino sent yato kwanire university muiboli naro ngakirete simigora gari komboli ya Idiana iko bono muraibense nigatebete ngantoga nirigwa kane school fees abana baende busa okay ya yantoga tse niko gaje bata banga clarification injiro lakini as it stands serikali yote abadere tayari sana kurwe ndego ku financing uchia sabana nandi chibes chance katuni erere se gazeti ya The Star. The new spring in Gachagwa's steps mwancho muligeli batabanga the new spring in Gachagwa's steps mwancho muligeli akorakanange spring ya muimukirigoro bona ororekanire ise kuligeli kurwa chinse amujiri cyo kalau no bona nyara ko bagago kina goche igoro na uroche bunago kwanera ege tunwa
igawo nchukana nirege tunwa ochire west na na east. When I start campaigning, as they have done, I will not only separate them but totally stop their wave. And since they don't know me well, watashanga oyawa tabanga inki meaning ya one time weroro one time owe murai nara aliyo bogole tieguni guni elitima tingie bwate atabanga esenye njuba chakira kwa chi campaign na kiliba kolire ni nkore ni nyare ko banko batanana na ande kabisa batanana mono sana ni nyare ko banko sirio molindo bo toko gendera go chiandons no moelio esenye njuba tamanyeti gose batamanyeti biya mbamanya na ande mbe kumelisa Pero santi wata ikosomera mwegeria yigwe bia one time watashanga sate tenga tarachaka campaign tara kuna kende tara kuna mambo bado tigo mwancho muligeli toge ndobo timoko sawa sejo chetri chitaikaisano ne masemba mbia bono nabo kubugulia gazeti libwanchete bwasomere bageni kaite baikira sesemo ya kabere studio egarate chake na barabwa sema mbie batatebi nganki kilibaroche siasa nera bone gukwanwa se chae kunyubu Nairobi ya mugwatu bukendu sana na Nairobi nto bwatu bukende innocent buna igan soko antwana gutwara bukendo maigani mateliberera kinye sika mugwatu bukendu sana ngotara tore ne chae chino muntu bwe binyoro na akira na kumiri sana sawa innocent sawa Eye Nensoko TV Oboroso Busi. My name is Al Omari, Technical Training Institute. Itwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chishinguru kirali tukunesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomwechando egetabia ne Dr. Kenna Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila asinya gitari ya Walfit nere nyagitari ntangani
ase East Africa ngima asitogo kolege ntugekorunga blending of medicine yani ngege senyagitari yetu ya Worldfit itoko tumia chinjira isato yoko weni amarwaire tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine tuatumia nutritional medicine na ndi tuatumia ndikunga international herbal medicine asinya itali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando yabo bwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa malyogo anye kwa buli wo murembanisha ndwari chinkongo buno buriri bw'isukari high blood pressure arthritis ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba nobuoba tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nichiru ya Marigiti omuchobo songo kuse tuakirisime asi number 0722245763 Daktari yakurwaria maroira ali complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umuroira akwenda ukura matukato lakini ekero bakwira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba buyendete magega ya televisioni ya soko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do power recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our base. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 07290571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura kurubulimi obiyoke enyorera libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya we kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere cha maragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomoguse mrena nabali bechinguru erikwe manyabo na wata kuruchitana nya chinse
Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Chumuligeli biyamano sana nande twira ni chitri chitake 15 na moma iga yechinsa ibire asemba mbia bono doche chitaika chitri gaiga echiri 15 na mo maiga yechinsa ibire buna nago tabiri chitalikine 25 isato butenyi ni goro yo gatano kabire mwaka bw'ichirubere 25 na masemba mbia bono ase studio ni gotogo so ase nkwana yo kuligelia mangana siasa na boigo na magendero na ase panel limbwateli tukulia lera ase studio na masio alikuwa berego kwa yarasa matuka mange kulende ndete mbaili baga bagukwane oli tangani go chakira kurwa sense melia ya mogorunga Amos Nyasani nigaro muri kina boigo no mungana na bakunyara ka baka kuligelia alia asiasa gakorekana na kurwe birengereli na koranga ngakito kunyara ka batoko genda busio Amos kwani umurigereli ngakikwa bokira na bokiruya atembere muna gotambe Nyasaye no muri sione tikulemero sai no muri sio to mongina nare ubole tuwe 1932 alia South Mugirango Tabaka iko gawate miaka 94 today ikaro ata ite koldora jinsa talikoligererie esa awo tenga wanu ya ranchi ya weire kwa nyora saa saba elio ba koligererie ando wotevinga bono ya weire maragoba ji ngoko jera ni nyumba mungino nero ngibolete kuru South Mugirango yes bono ikarogolige kinyorokia alitabaka sakurunga itumbe okay kero koligereria bijabere maragoba ase siasa ya ver maragoba ya ver bagaro oro mambia oro mambia ese siasa inda kuna murageza bateba tarakuna boro mambia ese siasa ya ver maragoba kero korora kera umuntu akogenda sobo kwa teba ngubu tukombo je kwa sibuno kogenda kwa joho kogenda matiangi keshawa iko kumanya ya ver maragoba abatunga baruchi wono jingo kongoira na chire nyumba manchumuligerelia Amos na bara kungaine chiabere chinsaibere ni chitaika 19 ne mambiere bono bogo kia akiri erote birega yabere bagoroba sensemo ya siasa Hassan nyangau manchumuligeri tole nera ase studio Hassan nigare boigo nero murwaniriri gukurigie kirugo kyobwe msiasa sensemo ya mawawa na boigo nabwa tubumanyi bwa magana siasa gako ruyo kurigi siasa lazima amanye siasa ngakiego koru na boigo kera akora siasa nakwanera magendero tigandara mwali baganera rago ko ngakyo gende tasa mbiyande nanje tigangiriri bageri nkwani umugusi unangata babotambe umugusi ole Nairobi no umugusi ole kinse kya Michael abakwandenga bwakire ose weide asemarga yabo kubwate kanasi maberete biya mono sana na njendo toteringana nga amosia sagorera nga bwabere marga bachingo ko cyakire gosoa nyumba manyenga siasa yachete yachingoko wiki yatete na chingoko chigotira pakature of the floor so ya conversation ya nana yachingoko Dadi egente kenga chingoko chiabere ngwikara nga bwabere margo bakese siasa chingoko ngoso achire nyumba nkeri ngana bosaigo siasa ye wiki yaitete yatwarete okwamerera niyo konene igoro ya chingoko pakugacha karoro mondago tebanga oko boria mangana ye biasi boria abantu banyandarwa oko boria mangana ye chiombe boria abantu bakuruwa Rift Valley lakini yakarako chese conversation ya chingoko
buri mundu western siasa ore koratika kubolia mangane chiwale bolia bantu batabaka. Okay, na tenyora. Asan. By the way, maite amosiata ete gutukulikani. No ore siasa. Ayoro chebono magorobe. Ontalmambi, chisa ibere. Tere kamara kwa ya. Ko ya engekanire. Litukuri ya engekanire. Ekire katikati. Chigire chinga kya bantu bakwanura chibando korusiko. Nchitigariti yake. Chira akuliberera. Chira ria saa 8. Bona ni ria saa 8. Emate saa 8 gachiza kiane beoneri gochaka kugusa. Bono nere saa 8 saa 7 saa 8 bono limu gasuri guchi anjali bya kabisa. Bono ngwanjali guchi. Bono jiji kwanjali guchi. Bono chiwanjali gwa. Bachumuligeli koigure bono ebironda bituka ko batokorwadereraga igase studio se mambia bono. Nchendo chechiri chinsaibire ne chitaika 20 ne yamba se mambia bono. Kulinde na barunga tabare ngani go baruche chinga kichia chiribose litangani tiganda ararutege nteke mugochesi mule ande chakire kurwa Samos Muinali usikurigeli gazeti ya The Standard yesemambia bonege goteba ko bwatekana na makaratasi alituanyolire nigekare koro kinga omweshimiwa Professor Kithure Kindiki yoro mokonyi bumuraibwense Felix Kosgei yosokire notice yoko motebia ebono emirobeli ya serikali eliye bage okorekana coordination ya serikali iliyo konyara kwa gukurigereria kuratenena uragenda ura resolve mangana ndabira atatoiga ase obisi yago lakini boniga prime cabinet secretary Musalia Mudavadi mtoto wa Anna wirelibaga go bagotebanga mwana ondi bwensi oro mukogoti ogosherekea ngana ero mukogoti abaibuli baye bali moyo igaru mwana muriri asengencho kendi yonsi nabokerabe nando mwana ndanyorwe amatuko a Professor Kithure Kindiki yokwego kiangane deputy president yokoranga elire na sengencho oisukurigeria Kithure Kindiki njera chete tacheti na melt nando ligeli siasa ya tacheti na melt eliye gokwanu ase katiba nabo tutukanumbore sokoba Kithure Kindiki koba deputy president deputy president ya Kenya yonete gochorwa no muraibwense buya gwetere chikura so Kithure Kindiki nawe nete komanyana onerenga no sabu Kenya nawe nete komanyanga Kithure Kindiki garengente nenera asengencho tokosoa chikura chinde president neligerelinga ngayara rusi chikura chi saine chimo propeli gose chimo etie se endunda ya kabere yo borai lakini usikurigeri buya muna natebanga mwana mukogoti tawene tikwego kia ngobero mukogoti liyo kasenge nanda bayibuli baye bare moyo usikurigeria kere region nande ese njere ya moyo gosabebe sase jama ya ODM kwaro je ODM ya jagere gotebanga goikatoe go debut goikatoe go debut igo ige binde bibere ise gotokanga ODM igo babekire demands ba go debut korwa ase William Ruto igo geminatinga either ijiba sajiri ba etu ba korera mangana chiaire mbatagete comment ejinde gose William Ruto otebirenga be komulero agere nyole sababu yo kubeka abantamo abantu bayiwane igoro yo deputy president so over deputy president bwa Kithure Kindiki wange tona balance esengenjo osikoligereria nonye Felix Kosgei ekera como allocated amajukumu mate Kithure Kindiki gara allocated in the constitution is the principal assistant of the president so none binte bia ala allocated ngo kolegento ke okere constitutional. The only thing ke go change ga ngeringa Kithure Kindiki uika establishment ya siasa emorigeri enchera egere botutukanu botoke go serio giritoke the president etabe no come njutokwane egere basanitize that policy basanitize tigangire se Mr. Hassan ekera boni ngam kuligiri mambi abone gazeti ya The Standard binego kwana muraibwense Dr. William Ruto otware blessing yogo twaro mokonyo ebo muraibwense achorete bwe komanyana
appointed because previously kware ogonchore gwatebanga na arure uritochi kabatukurwa nenere kirugo kyubura ibwense moko genda kurigyo bura ibwense usimu kurigyo no governor ekobe joint ticket kwanyora ririyo mura ibwense kerairete ubura yatetenga nkwenda sign make it clear roles na duties tiriyo mukonyo nayo chikobaga gukora lakini uchi nande through a notice ende asokire gwetira se office ya Felix Kosgei niko bagoteba Kithure Kindiki professor uri ruchingu ruchio chikoba gago coordinate magendero ya serikali konyengo moratori gakwenda empowerment konyengo moratori gakwenda guchakia mirobeli ya serikali se yakorekana oteba ngumura ibwense na rontomira bono mtoto wa Anna Salim Mudavadi they're on the wheels or on the wheels. Bueno, engane ya Kithure Kindiki bantu bamwe abakumurga kendeke no nyana bono ena n'umuntu mwe bara batega baguzibare no bararia itizebo jia darakanidi kendeke ni mejando yo kuerentera kai nainde ni on record a few months ago kingo tebinga limo bamuirire ga Rift Valley Nandi timatigo so muntu nanyore record from the archives limo bamuirira ari Nandi umuchango oyo ndi umuntu gorokunga Aaron Cheruyot oyo wana kwewete nganero letenene tamangana yoko bagosoya erinde Gachagua be impeached. No, it was said, my brother. Ekito was a dispute. Tinda dispute. Junati nata beta. Omugusi nata te kumanyo soya kiomile timete. Abagusi mabeta soya. Yore mnuti mugirango bagora soya. Abagusi asubanu cha. Bameta soya. Aro Nigeria tine aro kubaga. Aro kubaga. Masoya. Wono. Aro ni akachaka kamotogi nga. Ayekere gokia okere safe. Waretiro bokanye kwase presidency. Waire president yo marembe. Ngakotebiga ganga. Kero korro gochaka gotogi guaso bosibwa nga. Ngakero gokia onkere gokunwa mangana tayo. Igo bake bangeire. Inero sibono. Oko banakwane waikeranire. Nga kiri batageta kwa motogi. What was the conversation iko chaka kote yu muntu ngakero gokia onkere gokunu. Igo no mubania saninde nera. Ibona ya neri bani. Wono kumbe kero gokeri na nago that thing eke kiabangeirwa. And I wish if you are director can get that Aaron Cheruyot is confirmation. Is quite abako yenyora is quite sometime yes. Lero iga amangana ari bale ko matenge kero gokia okere safe. Wona ikere ne kero geke kortiki ngeri safe. Lakini nandaro niyo yogo kwanera at that time we say meeting yeyu ekara go kwana e wiki kaira ya makabeke ko bia ODM akabeke ko bia ODM ngabono ODM na kwirene na UDA babwatanire chronologically tigatogenda ODM ya ichire go stabilize ya serikali ye bagendro mukutano Kisumu omoga ko yokoro kungo Buru Odinga omanya gotebanga tunataka power lakini deputy president kiti yako sisi atuta ogenda morogo ekera bagenda bakore ntukiria morogo basi kuri dina okobori guna barayi bandi ngo mugakangikiri gwa kwana egento tutagete kero gekiya deputy president omugakuri omukomanya kwira naga tunataka power iyo kiti sana ndio tunalenga ndio tunale kwa Kindiki rira riko agochaka kunganya bintu bya okurwo bike because yawe mangana ya koriki akongire wono ramanyire kororanga igo bachakire kogechiku goko monere ngese ngenje osinyiru komo kai chinguru omosiko gorukunga rigati Gachagua surely in the imagination of imaginations ngiba koera Kindiki gasienkong yani ngakia seja ikire Kindiki arateme go kei Gachagua chinguru na mokei njinyare go kea aya wono bamuikire arenge chairman ya intergovernmental coordination something you know that is a very powerful position
no kolegere no ne county government ga gichiko you know nere coordinate actually ne principal assistant yes ya president nere a coordinator ya all government issues you know expenditure project keregendo abuna ona na wate opportunity yogo slipwe bintu gitabira korwe from where it comes from One rote, a deputy president, you could get a memo, a chief of staff. You know, I know my child get a chief of staff, I could get a deputy president, a memo. Not to a guru, and they get to Idamus area. Aya. Again, to Kende Kere, na musikoya teva Nyasani, I say, Amagosa, Parakanatanga, Makosa imefanyika. Nekero, musikoyo anchiranete, kuna gochenga. Kotagochenga. Abasani actually Nyasani oda video to just strike my mind. Yo mwago na ro musani ono wantenga kadochi kambiri chesi die cha kabere kare. Mo pase to yo monale ku wari se to north mugirango liko tara no mwana wa yoko na komotogi ngoyo na ro makoko no mata baka pasta wali beto na ba kora. Oyo na ro mwana no makogoti. Oyo na ro mwana no makogoti. Miaka makaiga abakogoti wali wakoroki. Makosa ikafanyika. Wakogoti wagosinya. Wono Egento almost ko kurukunga kinde kiakoreta magoso. Mumuro mwabago serigwa. Kurua se egento kyo mwando. Eramanye gukeira. Ekera keira nanda gakeira kagotenga kagogete. Tamanyanga nkonuri ware chinga kijigo ikachoko nyanjikoreki. Kike. Wono ngwaroche openly abantu bari bo DM igo bagenda Kakamega. Oyo Junet unatabu ati siri. No nyumoto bona isa serikali yenye ngikoria advice. Gatwata bino yankuruga ga bari bategera twa gukora na serikali. Mo basa ko korege ntoke buganda bo bisi na Junet. Because Junet yopuru biringa takora tiki. Tabu ati bo bisi. Igoro Kakamega Junet gasogetia mangana arabo bisi aliaime. Atabanyingani. Wana Juneti hata agate kurangiri o paranya nga wacha tumukaribishe deputy president. Neri ya deputy president ni saranse dobisi. Bona singu ko raringa neri umusike innocent no mugusiwe nsi urigire tiringa neri no makanya mugima. Nkiringa njendo je bona matenki aba nkiaba nga kindi kwitu ruchindo estate house roga linda gacha abugate black aya begete birore biri muamuti. No, it was said. Chinguma lakini ne chinguma. Ndiye mona seke gusie gege. Chinguma nje batango itirwe. Na nda kararo ka se public ya tana koro ka ngemetinye be megima agacha ko beke birore biri muamu. Akara bibeka for a period linda bwana rali aside tu. Because koro liko na koro ka ko. Matenga buna chinguma chi gwatako chi confirm. Gekora twachakire chinguma wakore wa confirm. Anyway. Omaerio. Ndoche are kotema kwebe kira maskani make. Because kashagu na matebya ngi actually ngi wiki bere cyara agatebya abantu baye tipatari ni cyaya nga muntu tabasa ko cyegia deputy president ntomo bekira pressure kurwayanka na gari asaga ko lemere maire pressure koroteki ere nyinge bora mangana ya chiri obo bani bwa kashagu wa chiri go sobo manyi bwa kashagu wa chiri sikoli ya sanse inga omo deputy president tabu atimorembe gari asarangirete gwa kaiwa iganga inetwe okay nainde omoerio njenale kobera bono bonandoje nalinde lyose bono gentonge yago safe akuna acho bera nabantu bakuno gukuyubiriye tekera rituko abantu already bago strip bakoteka kwete bago strip umate standard ye unale ko likamara makongo sana ugo strip umate no ugo choborwa wati ugetiria naza abana n'abagungu n'abantu bonsi asomuganda umugimo goroche orige subono otigiruboza umuntu utakorike karamwa tabenga gente gotigire erinde abanya nabo batamutageti badiri n'emechando yabo ekera wakwanire ngane iyo batebanga mate chinsemo nibere cyumugano abakonyora ukurwa chinga kiechi nigatwe libaga lyo chiko bagakurigirira kubangana onyensiasa ya Mount Kenya iyo bwateliberera mono sana nabo you got the same thing nabo ngo koira ni ndoro nabo you got the same thing ekegendre tegaiga talinga kire sensemo ya serikali yoka Amos sekuligirira bwango iga asenkwa na yarenge ena sana mwishimiwa Rigathi Gachagua akorete nigitasenie kemo igatebetenga igintu Edwin Sifuna akorire tali serikali yoka bone bwatu muchando
egente Edwin Sifuna akorire ekina kinare gotebi mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i bakore bagende chinga chiabo basolidify base yabo babe rororo basieke kebunguo babe kumubuko ikamba kororekana, in other words, kurua sensemo ya United Opposition naro buna Kindiki muina nere liberera ligendete kumuokera Rigathi Gachagua big boy ubwata 7.4 million votes cy'umulima ukitenete se chinga kichi ngote bari nka chinguru kire kurua sa abarwaneli abande niko chikwamba korekana kabanze omanyete umuske Edwin Sifuna agapure the surprise lakini rende usikoligerio goroso bwa Edwin Sifuna muna akinete kisiasa Edwin Sifuna agabete na Raila Odinga uyo lenge professor ngiyayo ko banga siasa ya opposition ya Kenya nande muno manyete nelinga ODM yagachira soboroso bwa defiance na yego gara inyolenga kiende nago tebetinga sikura chigo cha ODM esegoika abajumbe 20 abajumbe 20 gera begesia kanene se ODM na lakini naendelea na banda ndata commentanga ODM goika abajumbe 20 kero to kwenda chikura chigocha goikangole Teresa Ward ngo muligereti ODM ya tabukire bobe sana asengenjo ya ndate gosiria of course ni nyuete kwa gachore argument kurwa Edwin Sifuna lakini kero kuligereria ODM yo gukwana ne liego tate kwa deputy president murai ODM tate ko cabinet secretaries muna nagotebia ne linga ODM yo yagachira soboroso bwa defiance ODM na muna Raila Odinga nyebegete iganye begete yare kwameli na koreto esoborabu yani to bring to light interest yo mwananchi na ndo sikoligereria agotwara ubwene nuko jese sikoligereria Edwin Sifuna tajiete etafauti gere nene njira Edwin Sifuna go operate na traditional politicians ba Kenya usikoligereria ekera abananchi bago chase tigantumie no nganjere ntumie mufano Osairi Janda kera abantu bako wende Osairi Janda mujumbo nyali bali chache kera abantu bako wende sare bako wenda kuyichibesa ontune bako wenda kuyichibesa bako wende sare senge njomba manyete ngaga ngonyora tulebesa tube kumufuko lakini tofauti ya inner traditional politics ya Kenya lakini usikulire politics ya chire bono neria ekera abantu bagotebanga igo tutagete turusie serikali gose to ipinge serikali abantu bagocha ni chibesa bao mwana siasa ngwaroje Edwin Sifuna gusangirira chibesa korwa nebikabu kirase na gutara na jina gotebanga ande igo korkinga eso maene chikura chigocha njirigo chiko tege meamo no ngani ngobwate chibesa ningo tabwate kiara chibesa chikaro chigocha ngachigenda segete ko muntu getachiri sibu achiri lakini garo chikora chibeka chira tegenteke yao lakini sikoligereria muna nago tebinga ya bere marago bachingo ko chasori kuira na nyumba nelinga Rigathi Gachagua ekera gotebanga nga okire bali bagenda ali kero muntu agende sobo aloki nteni wikam ese tebo tukwane kolino kuoroki kabisa nga siasa ya Kenya ne egere ya ukabila lakini Edwin Sifuna no nyeri Rigathi Gachagua ko motogi nga najete Western Kenya kalok Edwin Sifuna ngo endale Kenya ngima wanjiranwa narenge gitengera narenge taita tafeta muisonde na agenda Central Kenya abantu bonse bakamogokera bakamuchengira eyo negendo kigwenete kwoboya a traditional politician Mosani ondoyo magodanga legacy politicians traditional politician no lyo gotebanga konyege ganseito we have locked to according to abana siasa bono igabalese united opposition bono igabonsi p apart from Edwin Sifuna igo bakogesa korwa ase obo maene se batarare mabuya se batare metiwa chagire kogesa lakini igo bagoteka advantage ya abananchi kobe ya ne binte serikali ya bono ke okora kiagera
serikali kere go promising ankoletere ngobekere universal health ya kero montanyore gusiboro buya bwa bukorwari bwa kerabero murwaire usikorigere education ya kerabana inji bagotebigunga kerabana inji bagotebi no che president ye musanio munagoteba murai gwense umusani wa tebo murai sawa noroje umurai gwense muna moiso ndaja agatebanga umwana muntu gagoja kugende university for free. Okay. Yani agukwane ndo gete unonere getaiyo because you see it is there because of tebiro wekire miro. No, Kenya ge ko founded on the rule of law na ande procedure ne rororo president garagotebanga nga bana bagoja gukole school bagende university for free. Egende ingi wonete gotoka bunge chibesa chiba allocation iteyo na ando mayero gororo tebire ngomuntu ndi gwashukuru university ga konyora internship automatically muganyete na nda ugento gekekero akore kwerende ekero tutavuga ati nonyene market iko observe iko accommodate abana funsi bakuru university so ebintu byonse kero kubeka amo kyagarabiro boroso bwo bolimo maitene ngenteke besana injera nere ndake bekera kinima itengisigo kebeka pana bora basikobea ntongo tabangelinga ebintu byonse obigo konyo mwana siasa ole United Opposition babasani keraro United Opposition bagotabanga tedara kuguri ekogera kirango gotegerera kwa rusiri argument kurwa se United Opposition muraibwensere be it the way it is era natene ne kirogo kuryo muraibwense mbara abakuna ko kiro montago na gopimie suti yaye akogenda sabantu bayo beko babuli moroche ambwenere bateba kiro mondo tebwe lakini wosoka ujisiko onde bagatebe yaye nchira twarore suti yabo kware konyore bikuru tebibaliri bibekerege ko gwenera buya so enere arithmetic bagenda te gutumika sokora siasa ya bono yo Edwin Sifuna at this point igakwamba kororekana sa abandi bali bagoteba ubekire suti ubekire tai ubekire bikuru tulabdege ntataranyora nebirora chikobe karorero chiposi ndege ndukende kibona takabona record rero ngelinga Edwin Sifuna tarakwana ande ngangoli ya president wa 2027 bora ero very clear tindaro no ngubwatinde buya bali na baro bateze siasa ya Kenya no mate ngo yebwatinde buya sana lakini bali na era bamatebire lakini era bwe ko monye no murendi bicho tarateba siasa mate amosi yakoreta liboli ririgo chayo ocha koigulinde batebanga onye guko yunyare bo kwane gentekyo tali ero kwana no libale komu kwana ngomo irande a serious politician muna boni halwale ngo irande Edwin Sifuna muno maete abantu mbale muna bono isikurigere liriro bali tuli agusi abantu mbale baratage goteba ngamatianyi bago support egere banyorekero nkobere raisi nona abantu bali Western Kenya babo boni halwale karo bako ba associated na Edwin Sifuna ye ko be advantages bale tuli ko be advantages Edwin Sifuna lakini yona da getorigere linga Edwin Sifuna erebwe ko monyene jaro isikurigere Edwin Sifuna mubwati buye no muntu kwana muna kolengana wananchi batagete tigangira na tarate babwe ko monyene ngangoli ya chikura tigangira na sasa yakagara doche gwatarire maswali ya kwamba ulia mange ngochole kikiagera ngwantiga ngochole da ngochole kwa tigadara kwa tigadara ira dasa asan amustara ngali chibu ntagete kero kuligirira biya sechinga kibina chabono mampiga let's be very honest Edwin Sifuna here egento kelio muchando lyo gendete konyora Kindiki uyo ko serious United Opposition yes abara imbaroro of course at this time kwenye babu ate head start na igwete limo mu governor obwe county ya Nairobi awote abangana aragotigora chaka manye gochicha kera libabu ate inkwaneli yale ko bage kuligererie mijadali yale okoreka na each county kera tukukwana boni got this morning United Opposition na baru they are facing this similar challenge bono abantu bakanye bagire koro sibintu byabo boronge bunabarwanira bo kuryo burayibwense uranyarwani ngambuyo timaje tigo sine wiki elia usendi ritwa gukwana about Police Stars ninga kwanete ngana ya Edwin Sifuna ngatebanga chinchira abarayi bande ba United Opposition bagakora ibintu byabo ne chinchira Sifuna gocha ngatebanga ngakurire ngana ngagosori yaba mariga I don't know whether you remember yes ngakurire ngagosori yaba mariga na hinde nana arigereirie amariga ngochare bono egento natakancha kira siri swali kwa bori amosi
nga Gachagua natebete nga bono ogokire nga Sifuna ochire Western nga naende nkobungare aiga no nkwamba go disagree na Gachagua having realized that Sifuna is coming up with a very certain unique wave igata tuko mukati into size ye dinda na ramo sugume go chia box ye tribe you get kogerere Gachagua webe kirase a compartment ye tribe ya Mount Kenya ande na gotarari ni bunguo naende agoteba nga gotara ni bunguo naende agoteba nga Mount Kenya era tari kuruaro because ngwa na kora Gachagua ga kwenda ndonsi except Mount Kenya lakini omosiko yo Sifuna tintage timorore kurwa optics go sense singere numura yo Western Kenya bono lakini background nero fine kilo muntu nabate background that is why no Obama kiere kora kubwati paka lego usonga e background kilo muntu nabwate but chinchira esiasa ya Sifuna tete kwagachwa teri kwagachwa ase mesingi yo moluya wagachire esiasa yaye ase mesingi ya nationalism because ekera chagete tachagete kwa na buruya ritangana agijori buruya iganga asamo asaeteire because nga ya chagere tumukutaro mutangani igachagete tumukutano mutangani bibusi ataribo but kuruirio twarire mekutano almost nationwide igo batabanga has covered over 20 something counties gesachake mekutano yaye na inde kiro mukutana agendire ororekanire ko resonate n'abantu basokira siki namba kinene goja komotegerera because igabwate a message yo mugaka Raila Odinga gose ebikuru to byo mugaka Raila Odinga okorereke obisoire omono pamanya gocha abantu mbaraga bare traditional opposition leaders and traditional legacy politicians aigare rondo to dikorira n'umugusi turasorora nanga bono tiga turatiga emotions tigato tiga chisia chingencho I wanted to say nga chinsa chinde tigato tegerera no soro umujumbo South Mogirango is been having a message for us but yes ngencho already tubwate a blocked mind about your soro bono gotokorango kero soro agokwana ne irritant tigango turategerera kiro monte gento kiro monta gototeria abantu mbareto baigene trende tuigene tenga umurayo to Fred Okengo Matiang'i na bwata a perfect chance yo kobegente ke Sifuna bono iga lilia ruete America akanyora a very heroic reception aria sense mo yagusi abantu mbartu arenge from the school of thinking inga Matiang'i ari kurugaria agenda bukuria agenda Umabei agenda Kisumu aiche Naroko aiche Kericho agenda country ngima but timanye tigo senere usuna andamenta basani andamenta basani wono akamakwenda gachenji strategy bagakwengechia abananji agachaka korolekana akwengechia abantu private chira walu makwere ogenda asigetiga ngento bonto korra mono ne chibigicha kumbe siasa yetebu ati turi takariba kali tigumono Omosike Kalonzo Musyoka kwa rengo complain ga kerenga kirende paka maganda inga andane fair to Kalonzo Musyoka. I have always considered Kalonzo Musyoka kwa the most lazy politician in country yebwata. Because digereria Sifuna was in Western. Abantu bodi ya mumbare nge gabo, Ruto no arenge Busia. Gachagua arenge Meru. Omosike Matiang'i na arenge kanisa garia utawala. Komera nabaraiba amo. Bagaka kanisa garia. Kalonzo ngayarenge. Have you seen just a minute my brother? Like Kalonzo arenge. Kalonzo every time Kalonzo agosoka isiko. Kalonzo agosoka isiko agasara na rugoro as a press conference. Ogwate statement. Asa ni tari kene komenta na daga to tebanga karona tebanga chingo ko ngo chachire nyomba asa ni ateba mugazere. Lakini argument ya yeye kwa kunga Matiang'i nyori. Polo na mtu teka tanga ki bono abara ya Kalonzo Fred na bari bo DM barore kanire bono igo batete ko tegemea traditional basis Kalonzo areta bakamba boka Fred arete abagusi lakini and that is why again taken I draw from the statement ya Gachagua
ataite gusuguma Sifuna abo murai bwa baruya such that amwe ribaga you know anga muno kumubeka omwosi erinde anyore ribaga ryo komo control because yo nabwo atachikura chinyi lakini nde Sifuna agendere ngenche kabireye. I have got every reason to believe countrywide to go to come a box into a village or say into a tribe erinde onya ale komo bekere bargaining power and the tasama amarekare. Okay. Kako gende ngenche kabireye is going to become huge than the rest of these leaders. Okay. And then actually I am foreseeing a situation where now to go discuss again to your presidents from opposition on Sifuna tali SMS yo na actually can I say there is nothing if Sifuna becomes a president because na wa munyoro na ata I can support him. Obama became a president at the age of Sifuna. And who was his deputy? Biden, who was almost getting into his late 80s. Ojoto kwa president later. Yes, ojoto kwa president later. So, onye siasa ya Kenya mbeo ya yonchoreri. Mbeo mate ngorotore mbura ya gekoinga buna bono kubari seito. Mbure go tuseite kurukuru matongo ngumbu. Kaja haingire. Yera mwacha kubeke buyusi. Bana mwacha kubeke buyusi ko na kwano mwata na bana waliano rabu yangu. Ano kangote. Kaja haingire. Lakini mbeo naende na bego cheyo sugume. Eyere goji osigisi ngumbu takaraki tetwa. Siasa ya Kenya. Osobo ko binyongo yete. Osobo ko binyongo yete. Siasa ya Kenya. Mbeo ya Yesu gumire. Yanyorire right Sifuna ichira se vacuum iri yarenge. Yanyorire Sifuna at the right place. Abarayi ababande nebirogo binde barachore barayire lakini na arorire none generation iri kurukungana chenesi kego ikage kobetereri nga Sifuna kobe president onde bwenzi ama deputies. Okay. Ugicha torusio yororo. Tika bono ngira ne amos iri swali ndirango tebya. Agar tuira ne limu gusito mwe advantage yo konyora. Yo giburonge buna asania tebirenga sometimes turabeka emotions kando. Eliogi liya Sifuna liyabere too loud. Use kolingere police stars batebire constituency boni ga Sifuna ako command ya ODM. Yekorekana kwa bene nene kubuya eyo Oburu Odinga ako command. Egentu kiabaire akiraba aligereiri boigo. Neliogiri buna elio soro amini asania teba. Batebiro paranya because batagete koligenjera bako bakwira ni mulindo yonse. In the other way no mugusie kera koligereri siasa ye it should not be always nga emenu nereyere bosia na bakonyole njiro koligereri ise koligereri abande baligereri. Yes, the young boy is becoming vibrant. Eto tumusukume sana tanyole ticket tolete deputy president Western litangani na regotebi ndu yane asani ngajete mono na lero musimama orogiriga iga na bwara janyoro bukongwese jama yaye agini tigamo sabira mayo now usikoligereria serikali nabo chikobanga iga nga tiga jisukume chibeke iga kyara none kero paranya tangase tunekero Edwin Achire Western Kenya lakini ugontagete gukureta se national politics isikoligereria chikura chia etete gotebekananga abantu chi milioni sana na isato tibagete chikura abo bakagere ko babantu bekegoriegeke nonya IBC gotebanga abantu bago decide bagwaka chikura ba decide destiny yense n'abantu bale emyaka 45 and above au bale 5% ya voters lakini usikoligereria igegotebekananga abantu aba 8 million batagete chikura iko barenga abantu b'emyaka gwekera 23 mpaka 18 baliko nyababu atire ibande ngakiyo lakini eyun 2022 lakini usikoligereria iko ikagirenga abantu barabwate chikura bono kiagera usikoligereria IEBC gendete gukora gento nga continuous voter registration abantu bali bakubwata chikura bono tali bantu bali babwata chikura tali babo asan n'abantu batanya kubwata chikura bakubwata bono abuna bwa abantu Edwin Sifuna wa identify with usikoligereria none njira Edwin Sifuna kweboya ekerako genda irali tali erorenga kweboye kerako enderali obwe orengo ga kweboya neke wango ne miaka yaye ngakiende ntwabwate omujadara ga ngatebanga njira matianya kweboya okoranga bado tara tikakoba corporate awene ndako mwana siasa matianya na bagwe soka no nyene kerere weekend yago gende kwerende obeke suti yae buya
lakini Edwin Sifuna igagucha ese omwananchi ore kijana igagucha obegete t-shirt. Edwin Sifuna igagucha obegete chiraba. Abantu mbale bakogera emigutano ya siasa yabe emigutano ebwata omuriro n'abantu bege origeke osikorigereri no n'abantu bagwatendi no n'abantu bagwatendi chirari cha Edwin Sifuna omuntu omugotumo no watendi kwende ya Sifuna n'omuntu ore emyaka 40 gochanse keramba bwate bunese studio semambia bono puna gwachakira otebainga kero gukwanera iguru yabasaye tuise kwigura no mboni gesimi kuigoba mate yangitali twa moletete njenzi ba moletete isa kugenda gosenense mugete no nyene keramo ushimi wa David Maraga gukwana ukuyunga nje nabasaye nkugamba na barwe conversation boni Edwin is within a block yeli yabasaye tokoteba even no njenzi yabatoko kwana perhaps igo baligereri asabarwaniri abarengoro ba identify the other way because siasa muna utwateba muri ndoro muna bonjukuri osikurigereria no nyene ndageto jenzibe identify the Edwin ndageto rigereria siasa ya Kenya no nyene ori kalao kero mbantu kibare gwetokesa kurinda chikura nabasai mbantu kibara agende se rally ya Edwin Sifuna go se rally ebwate pressure babwate tiagasi bayerimie asa nitako wenda kulimi kerasa ni yako wenda ko eserali eri ga cover distance isaine keretia gasira arutwali yenjera go egera ikira abana baye go saike kabuya ikero mungi namos aikero mungi namos nabo abantu bako dea nurigiri none no nyangisumu ekara abantu bako tebanga nga maandamana ya tabwa te tiagas abantu bako tebanga ntota kiri tiagas irutu none yemo n'abantu abasaye abantu bakubea nga abasikali bakuruta tiagas unnecessarily n'abantu b'emyaka yabasa niko chigoro so what does that mean? That means muntu ndi bwesi oratakeko mante no ina bantu ko amikote bale ngomanyete United Opposition iterareta a candidate United Opposition yali gocha kolete candidate bono iga yali gocha kolete candidate kare kanga Edwin Sifuna tanyolete bakali yayi nibagandire iga bono iga so muntu ndi bwesi orali kigo president wa Kenya ko etagwa identify enchira yokara identify n'abantu b'emyaka emeke even no muraibu nse Dr. William Ruto n'abasayi go identify n'abasayi go sabantu beke bakamugeka bakibwira ese United Opposition n'abasayi go ba identify dese kambiende yonse munabona United Opposition go identify abasayi go ikotwale Edwin Sifuna Edwin Sifuna nere trademark y'abantu beke oliegeke koira nande lakini nare gotebanga usikurigereria Edwin Sifuna tako abantu bali ba Western Kenya abantu bali como support mono ba musikali kombo bajeta abantu bali be siasa yeke maene be myake menge abantu bali como support usikurigereria no nyene nchira umugutano woyo ndoerete bwo paranya kyaro umugutano we Edwin Sifuna goerete Edwin Sifuna gosoka nijibesa ne ndo abana nji bamoire lakini ekero umugutano bwo paranya oerete igoerete abantu bagosamba chibintu bya ODM naroje chigo bicha ODM chigo sambwa asengenjo oparanya kose timu yale kwanda umugutano ri abatete ngo bayeri chibese chite baye chibese chirikolengana inere education between aba no SSM ya kabere ne SSM ya kabere usikurigereria ekero gukwana boigo ndete Hassan mate tutete kurwa benefit of doubt nande simambia bono tetu mugusiara ira chinga kiarategerera sikurigereria umuyega Edwin Sifuna tubwate chiriblika jerseys tubwate gobi chigo identify a movement who are these people that attended the meeting ya Edwin Sifuna organic crowd abari n'abantu bari ne kiriyanda yugo unjuriri yugo uburayi ubwararekanire no nyengu sintu aroche the same way bwa tutukanira seriro bari ya Kenya mubona sasa narari usiyo kurira riro bari ya Kenya ryatwari uburayi bututukanete bono umwana inchi ukawaida igari ne kiriyanda kanane kyogo soka isiko erinde awaro kingu maene nata gitubura yo kareki bochenchiwe that is why ekero baigwete egatureri nga Sifuna yigocha kiro monta asoka te kuru nyumba mwaye ekera bikiria begete ereseria begete egopiria begete egotiria begete la ragenda igagenda te bunari na ndo sikurigereria
gesa Sifuna chaka okogenda okukwa yeround ituko ndiyo anakogenda omukutano bororekane otwarite some form of uniformity actually uniformity ge gutuka ne kiombeke kende eke tura korona gya linda ground eke kyabo paranya bo etarikia mosi nonye UDA no tutarabinyoka nonye se UDA tusikubeke boni gachi clip aso mweshimiwa Rigathi Gachagua chiko bigirini ngochirorure bono Gachagua I think yere igatagete an absolute control yani igatagete green area era orekana na kigentu yoka ge kororekana Mount Kenya you know is also designing his own way yoko market chama yale within the boundaries of that region so era bono different ngakiere tofauti na ababando bono ababando you see my temba target from mba ibore tegente ke kiabo ase mesingi yogo teba ngana segete wose ne chama gete you see mate bona gana ne chama bakortiki mbabugati there are only people who are coming out to give a certain message ngara matorusie William Ruto kwa hiyo tesifuna goteba nga William Ruto tabugati nchera kuiranira which is State House nga meaning karago chako soka which is State House zika yagenda chikuri gichikura bungege kubunwa nga tabugati nchera gotako koraki agocha kuiranira ororo ige konyora chinjiri chonse cyakoreriki cyaribire so ekeroko mo gotaka kumobeka into context Gachagua na ekiombeke kyalinda mwananchi igo bare chinsebere chire tofauti because Gachagua igata itekurwanirira egentu gikorukunga imibaga ya Central Kenya ayekirie that is why ata itekobeke kareria erorekana Central Kenya bunabwakia bunabwaba mugaso bunabwamisa erinde kiro montamanya ngekara ya Central Kenya ni ya machani lakini aba barabuo igobata itekorangirio mo Kenya bwensi yakoreki aiche ategerere ekirenga gekogera omusiki William Ruto akoreki arusiwe na ndo zo bono Rutongo tebale botambe ngamba bwa tissue nkwegwete bono bagoteba nga toko irobogambi egento kerukunga CPC toko koraki toko kerusia so meaning bachakire gochaka ku message some of the problems by identified na serikali ye ichichiragere bachiko koraki bachiko babago chirusia so bono emekutana erigere egento kerukunga organic kairte kwa okay otherwise kwa the reverse buno musike amosi atabire ya ikire bono asaba na inchi boka banyane ebako tebanga barayi baito tigato babekera maguta gara tugikira tugukwanira igo ko chande the next stop tugucha tukwanire siasa yebichi ebyama movement yeye bunereiga netakeire communicate something which is ekiama na ndege gosoa echama no tuchikora abajumbe bali ase movement yeye ngai bawo chora chi option go chiese chikogenda guchi kucha muri montebinga how long will it take ose igekakenga nangaki mweshimiwa Edwin Sifuna na ababwatani baliale na barabu babe bakogenda asense melio korosi chama gekogera apparently bwamate bwabo na ODM bwakoreki bwaelire none communication oise ko yeligeri yale ngoro igo yale nkenga abanselia kurwa sekia makilia bonekera goteba banseliri igo nanchira ni refetinga nche tingoretiki tingi ese bandi wagoni movement yenga kira last ngoira nande tuko tokwira no mwancho muligereri ni wato chikoba to kuligereri nganga ke movement yera bege gonchorwa na kobe chama na boigo na eno bwate birengereri biyaga semambia bono twate ba to guikaransa turaligereri nga ingikeli kia korekanire ingikeli turakore biya chetri chitaika isatu maiga chinsa isatu Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries
Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no turegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Magega ya televisioni ya soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Oburimi bw'esiro y'obunda bwense kurere tari nchira ndio sura kuburimi obiyuki enyoreri bagaria bene kwaegwa migirio chisemi nobosemia igirio burimi bwekerero nechikoringa asoboremi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyisimegete nterangetia maraba ekonete kunya gukina yo kamaraba kunya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imo kyobo kombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kile tukuria Jumaine chinsa ni bere cha muragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi ao chini ngoro Pathwell Machine asomoro bere oberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bumbo busi. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi.
mwancho muligereri twiranire nande nigo chietire chitega kianda sema mbia bono chietire chitega ikomi chietire maiga ya chinsa isata sema mbia bono na tete kwirana go chess mure turarigereria itangani Amos movement ye ekera ODM ya chiete kaba registered ikiameke Edwin Sifuna tabangagia ansel riemeremo igogia chagete kobe movement but mba orogeti intent yo ke register bune party a movement here as we speak right now trabe party yebogoriti kiro muntu okonyora umuntu kurwa orogongorwa Mount Kenya kuna twaru cyo mu governor bwe county ya Murang'a gari DCP na ndago teba subscribe na Linda Mwananchi movement noroche possibility na error movement ya kabe party movement ye nje munando je na vera be party nonye DCP tali party ya vetere registered kurusilo teruwe DCP ne chama ya vetere named. I have information in Edwin Sifuna na Babu Owino wa approach 2, 3, 4 parties na bango chinem lakini te ko benga kingi yo chinem ba egento bago ja okora egento bago ja okora no como nimbuata sources chinga chega shakwa lakini chire chinga yake chire chinga yake so egento bago kora bona bagende te gukora usikurikeli nonye mo seke oli okurukunga poli njoroge aruete Jubilee akagenda Linda akaru Jubilee akarisaini kerugaire kenene lakini yare ko banga ninji advice ya nare ko mudebi yaruo kiagera Pauline Njoroge na bakoba na bare goja gutokore bunge because of associations ya Jubilee itangane ngento kene ngoba bingelinga Jubilee goja gutwara babunga bange kubwa ODM sechikora chigocha igoge mindinga na beranya yes na beranya ole nomination ibere isato Pauline Njoroge na bare goja konyore kwerende gabo lakini ose kurigereria ngakiole contented because cost ntorayerora yeko enda defiant kurua se party ODM abajumba wa Jubilee umata na bongo ko barerese bale na bongo ko baleranga mbalenga lakini bongo ba name nona aba boninga bali subscribe to Jubilee nona aba ODM na bongo ba name egento gyoka tokanyete ke change story nekero abangwana abalinda Mwananchi bago join ye party gete eyunga gerete bwango yego jakoba ego jakori name gweri brand because bona igamna nate bajingoko jajire nyomba gose gwairire mono ko register e party ku scratch na ndo ye register na ande serikali ekwende isa toll holder egendo yoga bago jakora ngelinga bakumuke chama erorore what the structures bajiri brand bajiri name banye launch batebi abantu bawo bagendororo and you will see so many Kenyans na abantu beke goriegeke bakobori chikoro kurwe chama yukera usikurigeri munandoche echamera abasako wa national next muna ODM yale ingi kurusia abajumbe kera kona yense echamera abasako chakoba national ne chama Linda Mwananchi bagoja ku identify with egoja kurusikura from every corner nande bono iga egento geko gere chama yera DCP onka kertengera anyora abajumba bange centro nonye Jubilee era anyora abajumbe Kisii na few 2 or 3 all zero in central Kenya depending on muna bara igwane gusiyebwa ate constituency cha ya chire kiala lakini ngendongerenta ke toligere ngendongerenta ke toligere ke guchikoba ngendongerenta ke toligere kisi kwa mine tiko ze usiyengima ngendongerenta ke toligere ke guchikoba Kisii Matiang'e koba a presidential candidate mondo ndo bwanzi no monto moliri ora tenene se chama ya Jubilee au muchumbe lakini aise koba debut yo monto chinguru chiricho ko galvanize region ya Kisii egererete abachumbe n'aba MCA n'aba president n'aba governor uniform chigo care lakini echama erave identified na Linda Mwananchi abangwana abalinda Mwananchi bonse para agendororo igera abasekoba very powerful countrywide era abasekoba majority in parliament lakini nande ngento ngerenta getoligiriri muna toko genda guchiga iga muna toko genda iga
siasa ya United Opposition ngoja kobere ye coalition party bawe kobeka muna Azimio batebe ni wete bugukwa na propose pale kombo wa Kenya. Yes, but now baramini baike gari batebe no, we are not going alone muna kile chama otokogenda umbrella mune coalition party. Iyo chikoba kwire chinga kichinde go okara chinkwana jiguru kunga arusi omurwaneri atiga tobeke umate enjera abarwaneri byama bya siasa bale bono ikamuna bono usokota ibikati gashawanga tabeka kwerende segete tabeka segete na bara basekwanga igora atige chipati chibeke chicandidate lakini chiwane lakini woika national otebe now national otogotwara omo a presidential candidate ye coalition tegera dase Hassan Linda Mwananchi movement yeye igendete gusangirira bina togateba abantu bagwatebaga nonya mbali baru nyomba buna barenge bachichororo consequence kyoro chirabekera erabe party. Of course lazima have a party, there is no doubt about it. Asaya ikere lazima have a party egento yoka tokanyete society chichiamosi chire undisclosed tumanya party kiba koraki bakoira bono like any competition chiarorekanire kwenda before engana nerente kuruto te mwakwane na mosinga a country yase yaikeire there is no single party ragenda chikurero yoka a party a country yaikera ase okoganda chikura gokoba a coalition of parties. Bono once Linda Mwananchi gonyore party bago settle nero one of the challenges bakwanda konyorana na mamereranyu nechi chama chiri chibwata dominance asegete bono bakonyore chama it is obvious rigati yago cha kwanga ejame hiyo tebasa kwa fronted in Central Kenya because yata the supremo likely challenges in Chibororo between yabantu na bari bakobwatia Linda Mwananchi bari kurukisi because then Kisi shall have picked the chama ya Jubilee so na barabu umurayoria na era naganinga Jubilee ebenero e vehicle ekoleta abantu kurugusi ebaleta tutatebo so okongusanana nkobe na inde egento tatokoteba. By the way, building a coalition is not one simple task. Tali kando kera raisi. Abantu kwanda bale room ba kontra na chimesa. Batika na bagenda. Nande bachi gokoraki. Elietario kana bali kole tumuchando. Elietario kana bali kole tumuchando. Ngwa rochiri moto korosia coalition kalonza manya kobetere ringa lazima. Yani onye te kobe kungoko one Kenya ngaki alenge. Oko Kenya. Azimio one Kenya kadibo yes egento ke kalonza atlega tishwanga kiabe kirworo one Kenya ale kiri kobe kuaraga ndali yori sako kanda goche yuno poko kuminga gi egente ke wana minimi ke bwata you want what do kera muguri kera nanse moto gora tabalinga ndoli kuri kera nanso tarakwe bicha nuri mabokonu so bono they will challenges chinde bako cha gutwara ne chinchira bono omate kwegure medhu na gashagwa bako kwa almost a very similar language that you going to sit with you and negotiate with you when we have looked at your numbers. So there are going to be very uncomfortable conversations and negotiations as ogo chago chamo na inde ntageretega conversations chinkwane chini ne chinga kibuna mogenda tegoteba aye gwateba ngambono chibando chiguna go ligero liguchia sasa okiri batatu bajirusio na amosi gateba ngari agorobire president yero ya solidified sorry by the way let me tell you my brother ngari kondongira seringana rio president rais mheshimiwa ambaye tunamheshimu sana William Samoei Arap Ruto tabu atia sago solidify bono actually bono Ruto no muntu akominyoka yani unochiri riko igorire chimbori chiko igorire rubuya buya saa 8
mbori chiri kuiguru mambia oiguru chimbori sana na my brother iko chiko myokanga pwa tera ya moja miaka kuchuko aje warorire. That is what Ruto is doing. He's running all over. Tama itia saka correct. Lakini equalize real save. No tiango tebio. Onye kwarigere tie wiki ya era china ambanchi asokiwa establishment go so oko bagana wo china ambangu asokiwa kurwa IBC. Kere county go sekera original provinces unachibwata chinamba. Amosi mwakwa nanga wa Central Kenya babwata 7.4. Iko na achibe kamo oisikori establishment ni go chire 8.2. Nairobi igegwata 2.7. 2.7 ogo mane wa mangana boringe population yaba ikoyo ase Nairobi igaiga na bero almost a million. Ngateba kora barusi bari 700,000 baigoro. Obekera ba ikoyo bari. Igo bari 8.9. Omaga teba country wide. Kurum pekatoni mpaka Turkana mpaka sai togusi ngateba baya na nemi ya moyoka. Of course they will go beyond. Aba ikoyo bari chi million kianda. Almost ikoyo Rift Valley ikojire 2 point something. Oba pastoralists 2 point something. They really struggle to get to omo area sa point yana. Omo area sa point yana. Omo raisi ata tegotegemea abantu bakurukunga bo DM baluo Nyanza. Aribona no bakongubura. That is why it's na kaliluo Nyanza yo kekereria ta Joho ligocha igo. No, practical. They block. But they only costing mass only 1 million votes. But it's a serious block so and it's a swing vote actually. Bono inko regote wanga ki. Ekerora ira lenge microseconds away to presidency. Luo Nyanza 600,000 people didn't vote. Okay. Bakamanya kwa William Ruto advantage yoko win against Raila for 200,000 votes. Ina kirero lero oyotari kwa manyingabo bago chikoboka bachwa katikura. Asikaba nimbali kwa kakura. Okay. Alino wango gotabina ka police payaso agatiwe ODM yaro lekanete ko bagikana gatigati. For Ruto ekatokero 22% ego support Ruto. For Sifuna ekatokero 20%. When this thing hits the road, hits the road, Ruto ngo kemari. Okay, tiga. Wono city number. Ngotaka asani oba candidate ako ruchi number chaba gikoyo obekane chaba gusi chaba buya. Esengenjo abagusi gegotebekana gotore milioni emo. Lakini oisikuligeri buya numbers chaba gusi kera Nairobi yoka togota banga bagusi bale 360,000 voters. Lakini kero abantu bagukwana gero yo mugusi bago beka yarore kana ngo mugusi no montomoke inje ongo beko mugusi ko bachi milioni 3 ege ndongo bekero mugusi ko bachi milioni 3 ngeringo mugusi o mete gusigere igere manyikane te buya kabisa ngo mugusi ole gusi garo moke kubu mugusi ole isiko ya gusi uyo isiko chinga kichie chikuro nganya lilia obwatire kura lakini onganya ogenda katali gwaka no what I want to tell you ngelina ki chikura cy'umugusi konya togoteba nga umugusi ore Nairobi gabwate chikura 360,000 igo iminute ngabwe to umugusi wa chikura Nyamira igo umugusi ore Nyamira garomo ko umugusi ore Nairobi yes so eyu Nairobi togokombea na kwerende ntora kombe umugusi ore Molo umugusi ore Ributi fara yonsingi mana Nairobi nerera twara umungi umugusi ore Kajiado gaiga umugusi ore nabo komubeka ama abe nambengi lakini rende ntomanyete na arona ki katiba terigo tuoro kingo mundo wona de wage kuregera umuntu abekero gono mugusi yokoba so nje nare gotebanga ekerasa nyako ira jinsa chingi yako banga chikura chomo mugikoyo muna chingana nande tigoba fair ende sengenjo no oba fair banga nge yumugusi oto tebingana kino mugusi nere na to milioni sa toka te nare kwira na milioni ya Ruto gaira numbers chao chomo so abantu babeire baya se igesa niboire soko ke achikura chinke muneta igo ni milioni 3 wa igonje munango minimum ni milioni 3 munango ligeli chikura chimugusi igo chiri milioni 3 sengenjo chikura chire kisi ere jasushire ya ere ya chibekire 1 million okay then the outside iga there is a lot of numbers na osikuligeli no manya tenge karoko genda chisemo chitu cha gusiagerere December bagusiba ko genda gusimunenge njere ko abana ubagutikana ndi chikura mbago chiaka Nairobi abagotera according na kiliba gatebanga na bako register kiracha giri kuligeli bimanyiriro obo gendaka tagwake aya
Tugende gukwana kubandiri baga kirenda ararigiriria umurigiriri gocedere ngo chare gaiga namba itu studio gere 0788666663 nabo gotwakire simi naye nabo twaraganiri nabo toy birengera byago ngikiri uroche otoy feedback yago ngakioroche ekera toko batokurigiriria manganaya kera umusia seye munigwete Edwin amini amosio tebire yekire magoroba kera tuguna ko batokurigiriria that way nabo tuguna kurigiriria torrenga itoberete asemambia bona tigandara bwate yachire soko bwakire aya kamati gibwakire bwakire buyamos bwakire biya esamba biyale asani biyale zawandu utaine ana na voita negetema mogusita isaini gento ya turakana tuateba ni namba twali ko baramusi otebire ni milioni 3 anyo mogusika roli mwengu igota isaini orabori nano president na isaine lieta ikatibandi mugusiege ntongo batairo tambe emoko yanga inumweka nara no musati ondo batayanga segetena kuna tosa naende naro lengo yo musati wangara batayanga makiano ona kara ku erusio bongo igono mugusiage boli okay naende karoko genda karota tanetiko genda sitako genda otikuerusi kiango tigalege tirianda ngoko bamai asante sana tigangende gakichinyenge egera mbwa toyonde soko bwakire bwakire bya ningo tokwa nere sema mbya bono mwana ushira temuri nyama cha pipeline awakira so ile uga tabo studio onde abria saniga aisa negena into ya magozinga nando wate namba tora soki kiongozi okay batamo diga okay se amo diga no moyo wala tata umbu yore ne wakati wata yana wana wana kwa kile kule ana paka na kara campaign asante sada haya soko bwakire Halo bwakire ningo tokwa nere sema mbya bono na abakwaniri bwakire buya nyabuti ko girigiri bambore liga bambonga liga ngabagusimba renga bagote banga bagusinda matetore mbarate babo bate basomu baro bate basomu baro lakini lenda bagusinda matetore nande mu kwanga mino muntu tayo na kwanga mwaye asante sada bia baro sada soko bwakire nere yo mweli bwakire biya ngoto kwa nere sema mbya bono kwana bugongo ngaki kwa bokire twabokire biya yaondo ndabajanganusha biya bare akini rende ntobasa bwechaya ono rende na inje nari kwete linga mugusi wekabamanyanga ki mate president Uhuru tarakwana kete president Uhuru nero sogetie matiani matiani na mchezi wa mutagete mchezi wa mutagete Jenzi techieti se Edwin Sifuna Jenzi nere kutara na Edwin Sifuna nowadays akini rende ngato matiani bono buna kirete iga nonye bono gara kirete kyara maiga na takiti okay ekera gocha bono naboko nabale na maige kyara mate naboko yende mekuta ne menge onyore gatubwa tiyo to batebya abantu boko kira kwaye naboko rokuya asante sana okay tigandara gendo yonde soko bwakire okay hello soko bwakire hello yo karaka na genda te wetegera soko bwakire bwakire buya nayo bwo mwelio ntagetego tebya bataba minda wale studio ngambia mono asinga nchimbira ngeri bya bagotoa na gotosemia bitumbire bigukwaneka paka mwakumie kogera bono ise kuligeria kule president yaito agocho anza gukwanege tukuruno gweanga chikura cha 2027 ye chikita kwa chingi ya chitabwa tipo kora bole chitabwa di kwa mana wake sabu ngati na yege ndege kiarwera
yego so ase chikwe cha 2027 getarenga somorobera kinyo gwekwana iye kworo kinge kerenga kerabwate getariye kiyo gocha chikure cha 2027 okay togo sabanga intwe n'abagusi tigatofate sie umwana ominto tigatobe magera ya ito ya ko era use kuri ere bona ga siasa ya Kenya ejere gasabwa kwana ata gete kubeke bintu bibe kisiasa yani achi bora le chise mo chino gendo buna keri ngerikia okay tigatokore gendo buna ye ndwini sibuna okora kerase na matiangi nere chenale kuri questing abalio nyandire abantu bali bakumuikanye tigabagendera gote matianginga nere tigasoke kabire igotara na goto burabu sekere nsemo na kere kenyengi matawa sokote me agukwana ese mekutana muna Kalonzo okay asante sana oinere mutuka ensoko bwakire sana na kinabwatire hello ngaki bwakire hello bwakire niko tokwanere hello chiro tegereire ono Amos asa ndoche chia ya ibeire isato igoro amini isato ne nusu kerango tebu inuka bono tiga aba rigereria batubwatire buya patitia ngorore engana twarenge gukwana yo mubaro muna turiga nje Hassan na Amos asete yo twa tofautiana ngomugusi no moke actually swari nare kwiranira iguru ya William Ruto gwa bori ngabona William Ruto ngaya gochi gutwara pieces ya go consolidate na kikiagara nareta analogy yechi namba nata banga William Ruto obere mne chimbori chiguru rusanane ne chingoko chiguru rusanane chiko myokolo oba bane tabuga tia sabe gete focus and that is what bari ringa nonye no paranya kore tubune deputy president is reactionary esenge nchenga western nera akagire tare kwanda go divide ya moye gento yarore candidate akoreki bona magote banga umugusi agitwari chinamba chia umugusi Amos chikwana tinkwana tinamba cyumugusi cyamba cyumugusi ore nyamira igotire 350 oyo bosongo igotire 710 chionsi kubekwa is 1,060,000 lakini twanchira nangu umugusi oyo kwana kurugirigiri umugusi kwana kuru pipeline umugusi kare mandera omugusio kare transinsoia bakobe kubonsi piamo na inchi nabone no kwegena ngaras mabeke chi milioni 3 okay na ende nabonte ko tebanga ki onde to yobwe chayire abagusi ntori bantu bagwe chay na kigya ko gara toro lo bana na ka tutawa timere meme ya tari zwa to ko ni mesia na ko ni chimata tu chingo tu tawo ni ga rinde to tu nyore de ni ka ekeringa ki no nyana sa chayire una Nazareth egente ki na baga koraki na baga kurwa na baga ko ni ka chinga no nyengusi bado egente kia nabako koraki ekuruororo lakini nkorera abo asomo kwano yibo mari yakorera inga bona na intu tiga to sege to morayo ito tarore kana ga okora boardroom meetings chioka na era tiga soka isuko aringe shati erinde aworokie capacity okay Amos ntete tokore inje nda kuire kwende parenga ngotebanga ekura yane kobeyemo ne digo akwa na melt tindigo akakura ne nkoro yane ungwa akakura no bongo bwane ngendo ngoteba ngelinga goikira rero igana bura ndo chenga naro riro mundu ntali gochiko ekura lakini yongo chikwati ndamanya buya asengenjo presidential candidate inchira cha chion CMS atuchirore nire okay lakini omosike William Ruto ne tabie akogenderera iga ana obumane mbororo ngati mwakira kuro wacho muligeli jenege netenga Amos na bago kora igo na kiagaro roje innocent roje serikali ya chorero no mwana inchi kolinaba chiwa sachia chi education Amos negule kikira rembo yo mesa bantu abakura togokora abaiburi bagocha koira abantu isukuru omwako wocha to basa gotagemea ringana rya president thiatatenge karibo sari gichibasa okay mwanju muligiriri egera chinga gichiarire nabonaga neti kwansanya ndi yari konyarikana togende busio egara ukuragani ukutugukwana nenchire ya moyo kwagacha gesa kuna koranga kitoko batoko genda busio aseli tukulia lero mbuya mono sana Amos
nyasani konyora libaga gucha se studio mbia mona asani nyanga ugo cha se studio sema mbia bono twatwalire nkwana na namono twabere tugukwana ebirengera byumugusi ntubimanyete gose nabo toko mwali baga nero kwana nabo igwekera uyo minago kwana nabo kurategerera ororenga kintu kia seming kia lenkoro kere chetire 34 nchinguru ku Innocent Onyango tumirale tukolia nkyo liko batichi gatatu asumuru bilion soko bwa kirima tesenjo darwete busi na majiko buganga mambi Tuesday lakini mambi Wednesday. Asante. Pia bali. Asante sana. Eye Nensoko TV.